Her ich was? Ja, ich hör was. Oh Gott, hab ich noch net umgestellt, hab ich noch net umgestellt. Der Fix Mario, warum hör ich mich denn schon wieder selber? Kruzifix vorbereitet wie ein Stein. Kruzifix, Alter. Jetzt muss ich noch schnell was umstellen, bevor dass ich überhaupt erst mal Habe die Ehre sag. Weil, hoppala, falsch rum. Egal. Da müssen wir hin. Du, da müssen wir hin. Das hilft uns alles nix. Wo haben wir da die Büßenseite? Ja, okay. Okay, ja, stellen wir mal schnell um. Wir müssen sowieso noch kurz schmeißen. So, haben wir schon da. Haben wir schon da. So, Momenterl, wunderschön. Ja, das dun ma aufzeichnen und dann machen wir's doch ganz, machen wir das ein bisschen lauter, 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 damit es mir sauber durchspielt. Und dann habe die Ehre! Habe! Ich bin's, der Birger an diesem Wunder... Herr Meier, vergeht's wieder in Zwickel. Heit wird Meta gemacht, dass wir uns haben. Ich weiß noch nicht. Das werden wir sehen, wie das mit dem Analintruder 9000 so läuft. Ich hab keine Ahnung. Wir werden sehen. Das ist so, weißt, das Spiel ist jetzt schon wieder nach dem ersten Teil so eine richtig schöne Hassliebe. Ich hab Bock, aber ich hab keinen Bock. Kennst du das Gefühl so? Ich hab voll Bock, aber ich hab überhaupt keinen Bock. Weiß ich nicht, warum. So, da sollte man vielleicht einmal den Chat aufmachen. Sollte man nicht auch einmal den Chat aufmachen? Da muss ich ja heute noch was vorlesen, bevor es überhaupt losgeht. Also mal das, Herr Beck, ja, fast. Fast. Aber vergeht's für den Zwickel 29, Brudi. So, jetzt muss ich den Chat erst einmal da umziehen. Ja, natürlich ist er wieder im Vollbildmodus, weil ich les gern so. So. Habe dritt! Einen wunderschönen Montagabend, 20 Uhr. Ja. Wie soll ich sagen? Ja, machen wir's ganz klassisch. Habe die Ehre an die Jenny, den Imperator, den Herrn Burger, den Herrn Schalk, die Denise, den Clash of Clans, den Herrn Krickel, den Toni, den Herrn Kohler, den Matthias, den Herrn Jodl, den D6, den Patton, der Chrissy Liebel oder den Chrissy Liebel, das kann ich nicht sagen, der Laura, den Price. Ja, schau hin, wie lila halt der Chat ist. Bei euch ist er schon wieder weitergefahren, weil in YouTube hocken doch wieder mehrere Leute drin. Ja, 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 ja. Ich mag's eigentlich nicht sagen, ist egal. Herr Andy Gaming, Herr Betomax, Herr Mr. Price, Mr. Lightbender, der Mr. Eich, oh, der Kunze, der Bayern, die Frau Bauer, die Emma. So heißt mein Hund übrigens. Der Olli, der Herr Pfanzelt, der Red Viper, die Steffi, der Herr Schalk, der Eishockey-Mortel, der Carla Kolumna. Da hab ich ein bisschen gebraucht, bis ich das gelesen hab. Den Patrick, den Gerd, die Denise haben wir schon gehabt, den Jan, den Lexi, den Gigelberger, die Paula, die Carina. So viel, heute ein ziemlich viele Frauen da. Was ist da los? Was ist da los? Ich mein, ich kann's verstehen. Ich tät mir auch zuschauen, wenn ich Depp hätt. Bissle. An den Tag, an den Herrn Schalk, an den Herrn Baumgart, an den Herrn Süß, an den Matthew. Habe die Ehre, Herr Matthew. Ab in den Chat, aber du, Mr. Matthew. Habe die Ehre und merci für deine Mitgliedschaft, Brudi. Küss dein Auge, bist blind, bist Bitch. So. So, fertig mit, Was ist denn los mit dir? Ja, finden wir jetzt alle wieder ein Mitglied dabei. Oni! Oni! Da hör ich den Hals voll krass, weil ich da herin alles abgerissen hab. Das hab ich am Wochenende schon erzählt. Jetzt erklär ich gleich. Vielleicht müssen wir auch mal 5 Minuten mehr schmatzen, hilft nicht. Oni! Vergeht's wieder Mitgliedschaft im Besten Squad! Vollbier Squad! Ab in den Chat, habe dritt! Ich bin ein Rasensprenger. Paddy, vergeht's gut! So, fertig getrötet. So, Folgendes. Erstens, wer das nicht mitgekriegt hat, ich sag jetzt einmal, so ein Twitch-Follow hat sich einmal ausgezahlt. Hannes! Ja, Alter, jetzt chillt's halt einmal, was ist denn jetzt schon wieder los? Habe die RRT, meine Geldgeilheit. Ich muss mich entschuldigen, dass ich Ihre Streams mit Entkommen von Tarkov verpasst habe. Ich hoffe, meine Dublonen trösten darüber hinweg. Alter! Nein, nicht du schon wieder! Nein! Stop it! Stop it! Get some help! Yes. Jetzt mo Schleimhautentzündung, nix mehr Schwarzgold. Zahl dei Lung, Alter. Zahl dei Lung. Ich hab in South Park gelernt, dass man mit Geld Krankheiten heilen kann. Friss oder häcksel's Klo in Rotz. Dann wird's wieder. Scheiß Raucherei. Herr Pfanzelt, vergeht's gut as always. So, ich komm gar nicht mehr mit. Alex, vergeht's gut, selbstverständlich. Danke für deine Dublonen. Dann haben wir noch einen Rüffelwaffel. Merci für deinen Dreier. Kann man falsch verstehen. Egal. Weil's halt einfach ein guter, das war aber was anderes. Ihr nehmt schon wieder so viel in YouTube-Chat her, dass ich schon wieder brechen muss. Stop it! Stop it! Bussi aufs Baui! Küss dein Auge! Mir brauchen e neies Wort für Brudi. Ich möcht so gern e neies Wort für Brudi erfinden oder für Alter, das mer einfach hernehmen. Alter, was geht denn? Das war am Wochenende so schee ruhig. Das war so schee ruhig, ich darf's so gern erzählen. Ja, Rainer Sauerstoff von Geizgott, Habit Dritt, was ist kleinen Bauern, hockt im Bock auf sechs. Wo ist die neue Frau? Bitterböse, aber ein guter Witz. Ich bin ein Rasensprenger. Bitterböse, aber ein guter Witz. Was ist? Ich glaub, du brauchst heit a neie Unterbuxen. Alter, brauch ich net. Das is ja, hallo, mir sin alle Pro-Gamer. Erstens hab ich heit mein Headset richtig rum auf. Zweitens, nur Insider wissen, von was ich red. Und zweitens, Pro-Gamer haben net einmal Hosen an. Ja? Vorsorglich. Ja, du musst halt einmal mitdenken im Leben. Du musst halt einmal mitdenken im Leben. Und dann passiert da nix. Passt schon, vergelt's Gott für den Euro. Die heutige Statistik. Leute, die sehen mal, Leute, jetzt chillt's einmal was. Dere Birger, grüß mir bitte mal alle die Steffi. Jetzt hört's auf mit der Scheißgrüßerei. Das ist das erste und letzte Mal heit. Steffi, habe die Ehre! Was, Leute, die sehen wollen, wie sich der Birger beim Horrorspiel erschrickt, 1%. Leute, die Katzenvideos sehen wollen, nachdem sich der Birger beim Horrorspiel erschrickt hat, 99%. Ja, gute Statistik, gell? Statistiken aus dem Paulanergarten, sagt er ich. Ihr wollt alle bloß einmal sehen, dass ein Löffel voll mitgeht. Sagt es doch, wie es ist. Patrick, die fragt, wie war der Big Rösti? Du musst Plural, Alter. Wie waren die Big Röstis? Gut waren. Kinderschocki! Schlecht war, ich sag das, wie es ist. Ich bin danach auf der Couch gelegen und bin fast gestorben. Kinderschocki, Leute, ich kann doch das nicht alles lesen. Und jetzt mal den YouTube-Superchat jetzt lassen. Ich mag nicht, muss ich wirklich, das ist halt schon wieder so viel, dass ich fast schon wieder erklären muss, warum wir den nicht benutzen. Warum benutzen wir den YouTube-Superchat nicht? Warum benutzen wir den nicht? Erstens, ich kann's im Nachhinein nimmer lesen, wenn's da weg ist. Und da sowieso immer alle eskalieren. Bäh. Ja, da immer alle eskalieren, wie soll ich denn das irgendwie lesen? Ich weiß nicht, ich tät gern einigermaßen wenigstens auf Donations noch reagieren können. Wenn wir das irgendwann nämlich überschreiten, dann wird's einfach zu viel. Nehmt den Link in der Beschreibung zum Spenden. Warum? Erstens, ich kann's so lesen. Zweitens, es geht net die Hälfte an YouTube. Ich bin mir sicher, dass ihr das nicht haben wollt, wenn ihr da 5 Euro herwerft. Ja, 2,50 in YouTube passt schon. Bin ich mir sicher. Mehr mag ich das jetzt schon gar nicht ausführen. Könnt ihr mir meinetwegen geldgeiler Wichser am Kopf werfen, das ist mir wurscht. Aber ist ja wurscht. So, jetzt muss ich mir am Hirn kratzen. So, wo haben wir? Ich wollte euch eigentlich was vorlesen, bevor wir mit The Beast Inside weitermachen. Weil sehr viele von euch, auch mich, interessiert Folgendes. Nämlich, jetzt gehen wir mal auf kickstarter.com. What the fuck is kickstarter.com? Das erklär ich jetzt nicht, weil es eigentlich ja nichts zur Sache tut. Wer nicht weiß, was Kickstarter ist, wohnt hinterm Mond. So, ich mach jetzt da auf alle Fälle mal Monitoraufnahme. Zack, die Bohne. So, was sehen wir da? Oh. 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 Da ist Visage. Ja, Visage ist ein Kickstarter-Projekt. Okay? Für die Leute, die das nicht gewusst haben. Ist aber auch nicht wichtig, sondern was wichtig ist, ist Folgendes. Hab ich auch übersehen. Nämlich Mini-News Nummer 8. A new year begins. Ich mag das einfach einmal vorlesen, weil ich selber drauf wart, bis dieses Drecksspiel endlich mal fertig ist. Ich lese einfach mal vor. A new year begins. Happy New Year to all of you wonderful people. Also, das ist erst einmal, um die Masse zu beschwichtigen, damit wir sauber unser Fotzen halten, weil die Idioten nicht fertig werden mit einem scheiß Spiel. I hope you had a great time during the holidays. Nein, weil's kein Visage nicht gegeben hat. Oh nee, hab ich ja gesehen, dass ich mich schon gefreut. Babyelefant. Immer an einen Babyelefant denken. Danke dir. It's been quite a while since our last news. Es ist schon eine Zeit her, seitdem wir die letzten News reingehauen haben. Nämlich, die waren im Oktober. Don't worry, we're still on it. Ja, das tät ich jetzt auch sagen, damit er mir der Rest das Maul hält. We've already mentioned that the game's close to being finished and that the main content for the game's finished, but in-game development, this is just a part of the final milestones. Also sie sagen so, sie sind dabei und es ist eigentlich fertig, aber es ist nicht fertig. So tät ich das jetzt interpretieren. Ich hab doch auch keine Ahnung, aber was soll ich jetzt da sagen dazu? There's still quite a bit to do, and it can be hard for us to keep the updates coming, as it can easily make the readers feel like there's no progress being made, since we've pretty much been doing these few things until release. Testing, debugging, and refining content that is not available to public yet, along with console development. Also sie testen, sie debuggen und sie verfeinern den. Stop it! Stop it! Jetzt ist wieder an der Zeit, dass mal braunes Item droppen XD. Braune Items droppen ist wirklich wichtig, Alter. Sind in der Regel ja die Legendaries, ja? Legendaries sind immer braun. Ich weiß, die sind normal orange, bei uns sind's braun. So. Also ich weiß nicht, was sie uns damit sagen sollen. Hauptsache, man hat einmal wieder was gehört. Das ist für mich so ein bisschen so ein Post von denen, ja, wir wollen einmal was hier, damit sie das Maul halten. Ja, un wenn ma dann die Kommentare von die Leit durchlest, die san alle angepisst. Die san alle angepisst. Das Ding is, Visage war geplant, dass das in fünf Kapitel kommt. Zwei Kapitel han heraußen, zwei hammer schon gespielt, zwei waren grandios, san ma uns ehrlich, die waren wirklich beide gut. Un es kemmen noch drei. Ja? Un die möcht ich aa spielen. Un ich hoffe, dass die genauso gut werden wie die anderen zwei Kapitel. Ich hoff, dass die des Jahr kemmen un ich hoff, dass die noch im ersten Quartal vielleicht kemmen. Oder in der ersten Wanne! Wanne, Verkehrskarte für deine Mitgliedschaft, Vollbier Squad. Hauen Sie rein, Digga. Diggi, muss ich da Diggi sagen bei Mädels? Ich weiß net. Das is generell ein bissel ein Fail, wenn ich sag Digga bei einem Mädel. Aber ihr wollt es ja net anders. Habe die Ehre, Wanne, ab in den Chat. So. I guess what I'm trying to say is, even if it may seem like we don't care about the game, yeah, it seems like, and our supporters, we do, and we're doing our best to bring everyone a great horror game experience. Stay tuned, we're getting close to being comfortable. Ich bin ein Rasensprenger. Chef, Chef, da geht's gut. Jerry, du bist der einzige Lichtblick, wenn ich schau bei die Fischköpfe rum. Das kann ich verstehen. Ausnahmsweise kann ich so einen Kommentar mal nachvollziehen. Wobei, so schlimm is es gar net. Leit, jetzt chillt, oder ich möcht was vorlesen. I guess, na, aber da waren wir schon. Stay tuned, we're getting close to being comfortable announcing an official release date. Ja, da bin ich gespannt, ne? Here's to, and, was? Here's to an Weißt, jedes Mal, wenn der Pfanzl da is, weiß ich. Hashtag habe die RRRT Wayne. Jedes Mal, wenn der Pfanzl da is, weiß ich, ja, heit gehst net unter 100 Euro heim. Also ich bin ja daheim, aber heit geh ich net unter 100 Euro ins Bett. Das is jedes Mal dasselbe mit dir. Ich weiß aa net, ich denk mir da nix mehr. Das wird schon passen. Also, du wirst schon wissen, was du tust. Ich weiß aa net. Merci dir, Alter. Merci. Seriously. Mich vergeht's gut. Schöne Grüße, was, aus Österreich und Wolfgangsee. So, Special Grüße an meine Lieblingsnachbarn, Brudi. Ja? Wo sind die Österreicher? Ab in den Chat. So, Kinder, ich tät vorschlagen, wir spielen mal weiter, oder? Spielen wir weiter? Bissl Beast Inside, bissl Horror, bissl Horror. Alles, was wir mir da aus dem Visage-Text außerlesen, sie arbeiten dran. Ja, das hör ich aber schon seit letztes Jahr im Juni. Wann is Visage gekommen? Das zweite Kapitel im Juli, glaub ich, oder so. Oder? Man, das is ein halbes Jahr her jetzt. Hallo Birger, haben Sie die Ehre? Die hab ich. Hashtag Ehrenmann. Der Erste, der's richtig schreibt. Der Erste, der diesen Witz noch remembert, ja, und den richtig rezitiert. Hashtag Ehrenmann, Bruder. Florian Gerle, vergeht's gut. Zefix, jetzt hast du mal was, was, zefix, jetzt lass den halt mal lesen. Weißt du, Herr Futz, I see what you did there. So, jetzt machen wir den ganzen Scheiß da zu, Freunde. Jetzt schnaunsen, schnaunsen mit den Donations, ja? Dratz. Wani! Hey Birger, grüß dich, ich bin's, Wani, kennst mich noch? Ich weiß ich net. Ich kenn mehrere Vanessas. Ich weiß net, ob's schon, aber also dein Nachname, an den tät ich mich erinnern können. Aber ich tu's net. Also, aber an den erinnere ich mich. An den Geibüffi-Seppen da. Schon wieder so ein Abend, wenn der Birger Boanglisch redt. Fix Madre Luja, sag ich. Boanglisch is noch net so verhasst wie Denglisch. Denglisch is wirklich so ein Wort. Jeder, der das benutzt, dem möcht ich sauber eine aufstreichen. So, wir haben drüber. Kinder, Schnauze jetzt. Jetzt macht's ihr Folgendes. Lehnt euch einmal ganz in Ruhe zurück. Macht's einmal ganz gechillt das Licht aus. Okay? Dreht's den Sound laut. Egal, wo ihr das anschaut, ich hab herausgefunden, wie ich den Sound zu euch bring, dass es sich so anhört wie bei mir. Dafür müsst ihr aber aufdrehen. Das is wichtig. Und dann geht man her und dann merk ich das erste Mal, dass im Menü da ständig diese Tür auf und zu geht. Ich bin ein Rasensprenger. Schnaunzen jetzt. Snusbene, schnaunzen jetzt. Aber merci. Gestern war's auch grübig, kannst du ja gern öfters machen, Walla, Brudi, Digga, schwör, die Scheißsprache. Das, was am Wochenende passiert is, noch ganz kurz an alle, am Freitag und am Sonntag hat's einen Spontan-Stream gegeben, den ich schon über ein Jahr, wenn nicht sogar 2 Jahre angekündigt hab. So, ja, irgendwann spielen wir mal Twitch only, irgendwelche Spiele, die ich privat spiel. Is am Freitag und am Sonntag das erste Mal passiert mit Escape from Tarkov. Wer kein Twitch-Follow da lässt, kriegt das nicht mit. Und als kleines Zuckerl, das hab ich leider übersehen, aber beim nächsten Mal werd ich's nicht übersehen. Für alle Mitglieder kann ich so einen extra Mitgliederpost machen, dass ihr das mitkriegt. Das is dann auch wirklich ein Stream in kleinem Familienkreis. Hab ich mir gedacht, das waren dann trotzdem 200 Leute da. Aber das sind immer noch weniger wie knapp 1000. Erst mal habe die Ehre an alle, wir spielen jetzt The Beast Inside. Und drücken mer auf Fortfahren und dann schauen mer einfach einmal, was passiert. Mir hammer in Kapitel 3. Mir hammer am Schluss, letztes Mal im ersten Teil, hammer mir den Anal-Intruder gefunden. Und was mer mit dem Anal-Intruder mache können, mir können damit in die Vergangenheit schauen. Und da müssen mer ein bissel, es ist halt einfach eine stinknormale Gameplay-Mechanik, so wie ich das außergesehen hab. Ja, wenn mit dem Ton übrigens irgendwas nicht passt, bitte sagt's es mir. Und jetzt aufdrehen. Und ich muss gar nicht so laut sein. Ne, ich muss gar nicht. Ich geh ganz nah ans Mikrofon, damit ihr so schön fett mein Stimm im Fressbrett habt. Aber ihr müsst's mich gar nicht hören, ihr sollt's das Spiel hören. Euch soll's nämlich kein Magnet anders gehen wie mir, indem dass ich mir einfach permanent in die Hose strullere. Oder würstle. Das kannst du aussuchen. So, ich bin mir nimmer hundertprozentig sicher. Wir spielen mittlerweile so viele Spiele parallel, dass ich mir mit der Steuerung überhaupt nimmer klarkomm. Da, der Quantenlokalisierer. Da, das Ghostbusters Dingsbums, Dingsbums Gerät da. Das ist irgendwie so eine Mischung. Was ist denn los mit dir? Habe die Ehre im Vollbier-Squad. Viel Spaß wünsch ich dir, bester Squad. Aber das weißt selber, sonst wärst nicht beigetreten. Herzlich willkommen, ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Bützenmützen. So. Erstmal wieder. Ich glaub, dass mir da, mir hammer doch da irgendwie hergekommen, glaub ich, und dann irgendwas hammer verfolgt. Mir hammer so einen Typ. The blood hasn't dried yet. I'll follow its trail. Maybe someone needs help. Ah, das Blut ist noch nicht getrocknet. Wir folgen der Blutspur, weil vielleicht braucht jemand Hilfe. Wahrscheinlich. Leute, jetzt. Alter, was ist jetzt passiert? Stop it. Herr, vergeht's. Ruhe mit den Donations jetzt, sonst muss ich's ausschalten. Und das mag ich nicht. Das mag ich nicht. So weit mag ich nicht gehen. So mag, nein, mag ich nicht. So, chill. Da freu ich mich auch wieder ganz massiv. Toll, es ist zwar taghell, das ist wurscht, aber wenn ich in so einen Dreckschupfen rein muss, wissen wir immer alle, was passieren wird. Wir wissen wir einfach. Da liegt der Blutlocke davor. Ich mein, oh, Cutscene. Cutscene, baby. Ich bin lauter wie das Spiel. Dann machen wir das Spiel einfach noch ein bisschen lauter. Damn it! Closed. Just closed. Ja, die abgefuckten Holzlatten, die kannst du schon außerdrehen und du weißt das. Du magst bloß nicht. Nein, nicht, nein. It looks like something or someone is hanging in there. Is that... Fuck! This thing scared the shit out of me. I'd better check what the localizers detected before I go in. Stop it! Get some help! Hab ich genau gewusst, dass wenn der da in das scheiß Loch luert, da irgendein Hurenscheiß rauskommt. Jetzt wart einmal. Jetzt pass einmal Obacht. Jetzt machen wir das Spiel ein wenig lauter, ja, damit es da auch mal ein bisschen in den, machen wir mal 3, geben wir mal noch 3 extra Dezibel, ja, geben wir mal noch 3 extra dB. So, geben wir mal wieder einer. Ja, so mag ich's. Ist nur so. Okay. Also wie wir letztes Mal schon rausgefunden haben, man muss da immer in diese, wenn diese kleine, oh, die Musik heißt auch nichts Gutes, Alter. Was haben wir da? Stop it! Chefstep! Headset, Headset. Schnauze. Ich hab doch so eine komische Schar gehabt. Warum hat er die weggeschmissen? Nein, das war im anderen Ding, glaub ich, oder? Warte mal, jetzt gehen wir mal in die Richtung. Das ist die falsche Richtung. Also das Gerät zeigt uns irgendwo, wo wir hin müssen. Ja, wir müssen schon da rein, aber wie? Das geht nicht. Sechs, du. Alter, die Musik. Ich weiß nicht so ganz, was ich da tue. So wieder, was ist? Games laut, Games laut, Games leise. Bla, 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 bla. Ich hör immer nur bla, bla, bla. Aber da hinten geht's auch. Jetzt schauen wir, wir müssen da irgendwas finden können, wie wir das Seil da durchschneiden können. Da wackelt man durch, Alter. Fuchsi, vergeht's gut. Chill, Alter. Da ist noch so ein Schnirlscheiß, schau hin. Was soll denn der Musikwechsel eigentlich? Kann er, was, das ist ein Seil. Das ist keine verdammte Bannschranken aus Gusseisen, sondern ein Seil. Mach's halt einfach auf, du Salz. Ne? Da passiert nix! Hilfe! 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 Ja, wobei, jetzt wart mal, vielleicht kann ma, ich seh schon da hinten, wenn ma in das kleine Gerät schaut, ich seh die Anomalie, seh ich schon. Oh, Alter. Snooze Penis, stop it. Jetzt muss ich's ausmachen. Stop it. Das lassen wir noch vorlesen, dann machen wir Donations aus. Ruhe, das macht das Spiel kaputt. Ibn da BZNZDRYT Krampf den falschen Account Nummer. Ich bin ein Rasensprenger. Jetzt, Ruhe, Jäger, hab ich gedrückt, kauft eine halbe. Mach ich. Vergeht's gut. So, ab jetzt ist der Donation Sound aus. Die werden noch angezeigt, aber der Ton ist aus, okay? So, chill. Sentio, denk dir nix, du hast nicht viel versandt. Wir haben noch nicht recht weit gekommen. Ich möcht einfach nur. Was ist denn jetzt wieder? Da. Ich kann doch da. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich sag das, was ist. Haben wir Greifhaken. Greifhaken helfen mir nix, Schlüsselscheibe helfen mir auch alles nix. Ich weiß nicht. Hat jemand einen Tipp? Nimm das nächste Mal Motorsäge mit. Ja, wenn ich nicht hätte, da ist so viel Zeug umeinander gelegen, aber naja. Der blinde Probanden ist wieder am Start. Bin ich der blinde Probanden? Ich weiß nicht, ich seh's nicht! Wo? Wo sehst du? Ich seh nix! Sehst du da irgendwo ein Messer umeinander liegen? Ich seh's nicht umeinander liegen. Ich seh's nicht umeinander liegen. Muss ich durch das Loch mit dem Ding schauen. Durch was für Loch? Na, so meinst du? Ja, das können wir mal testen. Das können wir mal testen. Das ist generell da mit durchschauen. Da hinten auf alle Fälle ein Viech drin. Ich mein, ich seh's, ja. Aber nö. That's not the thing. Kein Messer dabei. Ah, aber da liegt, da, ist das vielleicht irgendwas? Kann das, ist da was? Das schaut so schön hell aus. Kann das was da? Tu mal das da weg. Und der Stecker, Alter, der Stecker schaut so hell aus, dass ich jetzt auch nicht weiß, wie ich dazu sagen soll. Aber was da noch weitergeht. Also wir haben ja keine Items, die irgendwie diese, du musst doch diese Seile da irgendwie aufmachen können, das gibt's ja nicht. Das rauscht im Hintergrund, ist das Spiel, oder gehört das so? Das ist das Spiel, das ist Wind. Ich seh schon, ihr beschwert euch schon wieder alle. Filter zurück, machen wir's 1,5 Dezibel leiser. So, und jetzt, wenn einer noch wegen dem Sound warnt, dann kann ich ihm auch nicht helfen. Hast du für dumm die Scheibe vergessen? Auf, pass auf. Nein, geht nicht auf. Geht nicht, ich kann nichts machen. Ich kann da, weiß ich nicht. Ich kann nichts machen. Rudi, ich kann nichts machen. So, wo haben wir gekommen? Wir haben von da unten gekommen, da gehen wir mal, ja, schauen wir mal, vielleicht kommen wir da links weiter. Da haben wir auch noch nicht hingeschaut, sollten wir vielleicht auch mit. Nehmen wir mal das Kastel da mit. Das verdeckt wenigstens die Hälfte vom Bildschirm, vielleicht übersehe ich wieder die Hälfte. Und jetzt. Bitte, was wollen die jetzt wieder? Ich hab nichts da, ich hab nichts da. Halt dein Maul, ich hab nichts da. Lass mich. Lass mich. Oh, schön. Ein wenig Weiher. Ein wenig Weiher und ein wenig Bodeln. Ein wenig Bodeln. Herr Witzi, 3500 auf YouTube auch und selbstverständlich erstmal Special Greets an alle 1056 Zuschauer. Plus, minus ein paar, bei mir hat das irgendwie so ein bisschen an verschwommen Aktualisierungsrhythmus. Ja, das hilft mir auch nichts, was soll denn da, Alter? Ich brauch irgendwas zum Soil aufschneiden. Das ist Musik, oder? Toll. Das heißt meistens überhaupt nichts. Okay, es geht wieder von vorne. Ah ja, da schau hin. Da schau hin. Oh. Rätsel und Stuff, oder wie? Bürger 1, Rätsel 0. Bitch! Ja, schauen wir mal, was wir mit unserem Ghostbusters-Teil finden. War auch klar, dass wir's am Laufen. Mit Rechtsklick kann man so einen Impuls aushauen und dann sieht man da so, da ist so ein rotes Würstel, da gehen wir jetzt hin, bis das da unten auf 100% ist. Und dann scannen wir einfach mal rein ins Viech. Und dann schauen wir mal, was wir sehen. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Aber da ist doch was, ich seh's doch. Ah, jetzt wird gescannt. Wird gescannt. Anomalie entdeckt. Was genau muss ich jetzt gleich wieder tun? Bereit. Hä? Man muss doch dann so herumliegende Anomalien entfernen. Oder da fliegt was umeinander. Die muss man zusammenscheißen, hab ich schon gesehen. Un da muss da irgendwo noch was sei. Aber wo? Ja, da fliegt was umeinander. Also das is a bissel strange. Ich sag das, wie's is. Das is a bissel strange. Mit dem Ding da am Dach fliegt noch irgendwas umeinander. So, jetzt hammer diese Anomalien alle zerstört, die dieses... Who is he? What did he hide here? Jetzt sitzt da jemand dort. Who is he? What did he hide here? Wolleke Samurai-Schwert! A hunting knife. Someone must have used it recently and tried to hide it there. I'll take it, just in case. Just in case. Beschaffe dir Zugang zur Scheune. So, jetzt gehen wir back to the barn. Maybe I can find a side entrance. Vielleicht gibt es einen Seiteneingang. Ich weiß nicht, was für ein Scheiß das redt. Du hast ein Messer gefunden, das ganze Seil durchschneiden. Ich weiß, und abgesehen davon ist da eine Tür. Das hasse ich aber, wenn... Das hasse ich immer, wenn die Musik aufhört und alles auf einmal starr ist, da weißt immer, dass es gleich schön wird. Ja, jetzt schneid halt das durch da. Ja. Oh ja, das muss ein Indiana Jones sei Seil gewesen sein, so wie das ausgeschnalzt ist. Jetzt halt, ah ja, jetzt kann man da das Türl aufmachen. Sehr schön, sehr schön. So. I need to try to get inside. Ich muss versuchen, irgendwie reinzukommen. That's what he said. Ja. So hört sich Scheißen von deiner alten Au, Alter! Ich sag's euch, wie's is, gefällt mir nicht. Ich mag da nicht sein. Wie is denn das zugesperrt? Auch wieder mit so einem. Da kann man doch jetzt hier irgendwo. Kann man doch da, ja, hier, da, schau hier. Da haben wir doch so ein Werfen. Ah. Oh. Oh. Nochmal. Oh. Oh. So. Ja, Kruzifix geht dann, was is denn das für Scheiße? Der wirbelt dann weiter, ich bin behindert. Was is denn das für ein Kass? Oben drüber soll es werfen, du Spacken. Ja, geht doch. Und jetzt zieh hoch. Jawohl, nice. Der Captain Hook, Bitch. Ja. Jede einzelne Faser in meinem Gesicht sagt: Nope. Nope. Nopedy nope, nope, nope. Ich mag da jetzt aber auch nicht runnerspringen. Brich ich mir die Haxen, kommt der Geist, frisst mich. Ist gut. Ja, das hab ich mir gedacht. Halt dei Maul. Maul. Die haben so komisch, die haben so. Door's locked. I need to find another way in. God, who could have done this? This wasn't just some poacher, more like a fucking sadistic hunter. Messer. Das Messer, ja, du sollst es nicht anschauen! Du sollst es nicht anschauen! Du sollst es nicht rotieren! Du sollst das nehmen, du Spacken! Kriegt mir die der Wicker da. Gott, vielleicht nicht. Den machen wir lieber gleich. Ja, das machen wir lieber gleich, bevor der böse Mann kommt und ich in Panik machen muss. Ich hab die ganze Zeit das Gefühl, dass ich diese Sachen immer dann machen muss, wenn ich verfolgt werde. Also bis jetzt haben wir noch nicht verfolgt worden, aber das ist nur eine Frage der Zeit. Ja, das ist nur eine Frage der Zeit. Ja gut, vielleicht können wir's aufschalten. Ja, okay. Was piepst denn da schon wieder? Was piepst denn? Was piepst denn da? So Arschloch vom Hirsch, ich weiß nicht! Stop it! Schau dir den Hirschkadaver näher an. Ja, nein! Wait, that beeping. It's as if it's coming from the inside. The animal is hung up on a rope. Maybe I can get up there and cut it down. Ist er der Allahu Akbar Hirsch? Und springt jetzt in die Luft oder hat er eine Bombe im Arschloch? Ich weiß nicht! Captain Hook! Geht net. Captain Hook! Oh. Mei Kruzifix, was is denn das für e Behindertensteuerung? Aufziehen, auf damit! Ja, geht doch. Ja, und jetzt? Da muss noch irgendwo, ne? Da muss noch irgendwo e Kistl sei. Irgendwo muss e Kistl sei, die ich umeinander rutschen kann, sonst komm ich net auf. Was hammer da? Der Bolzenschneider, den hab ich gesucht. Nimmst du mit. Irgendwo muss e Kistl. Gefällt mir gar net. Gefällt mir net. Ich find aber halt aa nix, was ich da hinschieben kann. So werre mer net aufkommen, oder? Ja? Irgendwas muss ich hinschieben. Die Bolken meinst vielleicht? Meinst du, ob ich die Bolken da hinzahn muss? Aber das is ja aa Kaas. Das dauert Schweiß, das dauert zu lang. Wurscht, probiere mer. Alter, kann ich die net einmal in die Höh heben? Nee, das is niemals, das dauert jetzt aber zu lang. Unten hammer ja en Bolzenschneider gefunden, ja. Macht natürlich Sinn. Mache mer ganz auf, da mache mer ganz auf. Warum auch immer, mir mache ganz auf. I could use that crate to reach the ladder and climb up. Das musst mir net sagen. Das is ein dezenter Hinweis, das find ich wirklich nett von dir, aber da war ich jetzt aa grad noch selber drauf gekommen dann. Wenn die Weißen so massiv, da is aa der Typ draufgestiegen. Ich weiß net, warum sich der selber die Mühe macht. Ich weiß, ja gut, damit kann er reingehen, das is eh klar. Ich mein, Kinder, das is eh klar. Jetzt schiebe mer uns die Kisten da mal hin. So, damit mer sehen, net, dass sich wieder hinter uns irgend so ein Huren, Scheißhaus-Huren versteckt, ja. Ah ja, Ding fangt erst zum Piepsen an, wenn ich dran bin. Is uns das allgemein schon aufgefallen, dass das Ding erst das Piepsen anfangt, wenn ich ganz nah dran bin? Ich mein, das tät ich ja hören. Ne, wo? Das tät ich hören. So, was müssen mer da jetzt tun? Einisage. Eini ins Viech. Eini ins Viech. Is aber net nett. Ne? Find ich net nett. Ja? Find ich net nett. Es gibt übrigens eine Paraphilie, wo Leit tatsächlich geil drauf sind, wenn's Viecher weh tun. Was das genau is, lern ich euch, wenn's soweit is. Und das is sein Arschloch! Gott, was kommt denn jetzt, Alter? Ekelhafter Mistdreck, Alter. Oh, this is sick. Ach, da muss ich jetzt. I think I'm gonna puke. Ja, da muss net bloß er kotzen, da muss ich aa kotzen. Brauchst du mir net sagen. Hamburgspressel, vergelt's Gott, ich kann gar net aufpassen. Schlechter Zeitpunkt. Was is denn das? Das hat halt ausgeschaut wie so eine Keramik. What's all this equipment? Sicherung für unbekannte Maschinen. Fuck, what if the Soviets sent someone to follow us? Well, there's the fuse. So the fucker who gutted the animal has also been in our house, in our basement. If this isn't a threat, then I don't know what is. At least I've got the goddamn fuse. Time to go to the basement and turn the power back on. Ich bin mir net sicher, warum mer net auf die Idee kommen, Bullen anzurufen oder einfach abzuhauen. And the evidence suggests that sick fuck has been in our house. Also wir haben gelernt drauf, wir haben gelernt, wir haben gelernt. Der Typ, der war in unserem Haus, hat die Sicherung geklaut, steckt es dem armen Hirsch in den Arsch. Ich weiß net, was mit dem net stimmt, aber ich fürcht, ich hoff, ja, ich fürcht, Alter. Ich hoff, dass mer dem Typen das Jagdmesser noch in den Arsch schieben. Erstens. Zweitens. Was haben wir jetzt da noch gefunden? Ach, das war die ganze Sicherung. Die Sicherung sieht sehr alt aus, scheint aber noch funktionsfähig zu sein. Das hab ich deswegen sofort gewusst, dass das eine Sicherung ist, weil unsere Keramiksicherungen in dem alten Haus da drin genauso ausschauen. Bloß net mit dem roten Ding da dran. Ich weiß nicht, was das ist. Weiß das jemand? Haben wir einen Elektriker da, der sowas noch gelernt hat, was das ist da dran? Das rote Teil? Ich mein, das da weiß ich. Das ist zum Außerdrehen und Einedrehen des Keramikding, dass die nicht aufehauen kann. Und das daneben? Jemand hat sie absichtlich entfernt, aber warum? Und was ist das für eine Maschine, mit der sie verbunden war? Was piepst denn da? Was kann denn das sein? Es kann der Sender sein, hä? Da piepst denn der Sender oder irgend so ein Scheiß? Piepst nicht, ich weiß nicht, es schaut da so aus, als tät's an die Sicherung anigehen, aber es macht ja keinen Sinn nicht. Es macht einfach keinen Sinn nicht. So, jetzt müssen wir irgendwie abhauen. Wir müssen außer da. Raus. Raus muss er. Raus, wie hammer da überhaupt einakommen? Hab ich schon wieder vergessen. Ah ja, da oben kommen wir wahrscheinlich raus, ich schau mal. Wieso genau ist jetzt die Tür da offen? Ist das die Tür, wo wir einakommen sind? Bin ich jetzt total bescheuert, oder? Da sind wir einakommen. Dann müssen wir da hinten oben. Hä? Hä? Ich glaub nicht, dass ein Elektriker, wobei, das Schulsystem tät mich nicht wundern, wenn ihr auch noch was von diesen Keramiksicherungen lernt. Ich mein, es ist ja auch noch brauchbares Wissen. Wir haben einen ganzen Sicherungskasten voll mit diesen Keramiksicherungen. Ich weiß nicht, ob die in neue Häuser werden die wahrscheinlich nimmer eingebaut. Nehm ich an. Ah, totaler Kass, wenn wir da noch nicht weiterkommen werden in unserem technischen Fortschritt. Also gut, wir müssen aber wieder zurück in unser Haus in dem Spiel, müssen wir die Sicherung da eindrehen. Toll, jetzt hab ich jetzt mit Flashbacks. I remember back in the day, some twisted kids in the area played with the occult, but I don't think this could have been them. Besides, the equipment that was inside it looked military grade. But clearly the locals make new neighbors feel welcome. I just hope they don't mistake us for turkeys on Thanksgiving. Okay, also er hat da so ein bissel einen Verdacht. Irgendwelche gestörten Kinder haben irgendwelche gestörten Sachen gemacht. Früher. Aber er glaubt nicht, dass das. Mann, Alter, du bist I've got the fuse. I better go home. So, wir haben die Sicherung, wir müssen ab nach Hause. Ab nach Hause. Da ist unser Häusl. Schön Häusl, ja. Warum niemals wird irgendjemand, der sich meine Streams so schaut und ich auch nicht, in ein Haus mitten im Wald ziehen? Niemals. Wird nie passieren. Jetzt, wenn uns jetzt die Sicherung außerhaut, hab ich einen Flashback und scheiß mir noch mehr in die Hosen im Keller. Toll. Da freu ich mich aber. Da freu ich mich aber. Gott, jetzt müssen wir zu der Mistmatz heim. Jetzt müssen wir zu der gstungenen Mistmatz heim und müssen wir wieder in den Keller runter. Mag ich in den Keller runter? Hey! Senfmari! Wo bist dann? Fertig gstreicht. Nein? Gut. Das ist einfach kein gutes Zeichen, Alter, wenn jetzt die Musik aus. Bärwurz hat's wieder aufgestellt, schau hin. Irgendeine Lampe oder irgendwas. Ja, die macht er automatisch an. Okay. Könnt ich mal futzen. Brudi. Chill die Mersi. Gar nicht gesehen. Bei ihm ist das zulässig. Oh nein, nicht. The power's back on, I guess. Bin der immer im Erdgeschoss. Okay. Okay. Interesting. Or maybe it's no big deal. Maybe I've just been reading too much Poe. Well, my job here is done. I better go back under Emma's thumb, considering her mood swing. And it's only the third month. What's it gonna be like by the ninth? Oh, lecker, du! You want me to have a heart attack? Stirb an Schwulen, du Fotze! Wonder if some magician used to live here. Sure, Harry fucking Houdini. Maybe he's never gotten out of that hat. Actually, where did you find it? I just read about one like this. Upstairs. Now watch carefully. If it's a rabbit, I want it for dinner in a stew. Ta-da! Clever. You think you can sugarcoat the work for me with magic? Where do we start? Was ist jetzt auf einmal so beschissen gut drauf? Vorher haben wir anschnorren wie die letzte Scheiß ausschneiden. Kruzifix, na ja, aber deppert. Was ist da drauf gestanden? Box full of cash. Darling, do I really have to remind you what the doctor said? You've done it plenty of times already, but really, I don't have to sit idle all the time. Still, in your condition. It's not critical. I'm just pregnant, remember? But fine. Ja, nice. Un jetzt schaut's mich an wie e Zeisel, wenn's funkt. Wer war das? Ich hab's leider net gesehen, aber merci dir. Sinnenbär aus, was? Auslösecharakteristik. Hauszauber. Hormonschwankungen. Was eine Aussicht. Nice. Streiche die Wand an. Kruzifix, Alter, wenn ich arbeiten möcht, dann. So, wie viel Muttermale hat's auf die Depf? Nur Pro-Gamer, Alter. If I can't help you, I'll pester you with questions. Have they called you from work yet? Boah, geil, ich kann wirklich weiß. No. And did you give them our new number? Das ist übrigens. Honey, it's the government. They even know the angle you're tilting your head at. Das ist dasselbe. Gives me the creeps. Jetzt wird zuhören, was reden. Ever thought about doing something other than, you know, cryptanalysis? I mean, before you joined the CIA? Like what? Like something that doesn't come with being responsible for millions of lives. Some job without all the spies, agents, and double agents lurking behind your back. Without the constant feeling that you can't trust anyone. Not really. Besides, I can trust you, right? Übrigens auch so wie in echt mal. What are you staring at? Can you move that piece of furniture? There's something behind it. Sex mit Möbelstücken, was halten Sie davon? Ich mag's aber, glaub ich, gar net auf d'Seiten rucken. Ich weiß, schad. Was mir voll auf den Sack geht, Weiber, die die ganze Zeit den Maul offen haben. Ich mein net schmatzen, sondern die alle so schauen so. Und immer d'Goschen offen haben. Das immer, und dann beschweren sie sich, dass sie druckene Fotzen haben. Ich weiß. A nach links bewegen. Ja, das ist schlau. Nach links. Das ist gut, dass wir die Steuerung eingebaut haben. Das ist wirklich gut, dass wir die Steuerung eingebaut haben, dass wir nach links schieben können. Das ist gut. Das ist gut. Ja, schönes Beidel. Schönes Beidel. Nice. Nice. Oh, God. Now I regret putting that thing on my head. No, you regret the thing putting that thing on my finger. Maybe if we hang this in the bedroom, he'll come to us in our dreams and tell us everything. I'd hang you first. Okay, okay. Sorry, buddy, you're going to the basement. It's the proper place for gentlemen from the previous century. Just no. Just no, Alter. Nein, Alter. Halt dei Maul. Einige, oh Gott sei Dank, ich mein, ich muss jetzt das wieder in die Gucki, vergeht's gut! Alter, schau dir mal vorletzte Superchat-Ding an. Was steht da? Kannst nicht. Auf und ab, danach ist weit. Ich kann jetzt nicht schauen. Schreibt es mir bitte in den Chat ein. Ohne Superchat. Was die vorletzte Superchat-Donation war, bitte. Herr Fanboy, du hast, Chris, du hast recht. It's probably from the office. Geh ans Telefon. Na? Fuck you. So, lass leiten bis, weiß ich nicht, haben wir's ja. Zu der Zeit war ja der Strom offensichtlich noch umsonst. Ich kann das Telefon nicht finden. Was ist das? Werfen. Ja, der geile Friese, Alter. Ich glaub, wenn ich meine Haare aufmache, schau ich aus wie er. Hängt der Beutel von mir, Alter. Da. Nimmst du mal den Ochsen in. Das ist doch der Wall Street Ochs, oder? Telefon! Ey, diesmal hab ich's jetzt da richtig auf. Ich müsst eigentlich wissen, wo's herkommt. Kann man da sonst noch so? Da kann man doch jede Menge Dinge entdecken. Jede Menge Dinge kann man da entdecken, ja? Da kann man jeden Scheiß aufmachen. Was haben wir da? Haben wir wieder irgendwas? Irgendein Glockenteil. Da, eins Viech. Eins Viech! Was haben wir da? Da überall kann man aufmachen, oder? Da gibt's einiges zu entdecken, ey. Warum steht, was? Ja, schön ist schon irgendwie, aber halt einfach alt. Ich weiß, dass da kein Telefon ist. Übrigens an die Leute, die grad super schlau sagen so, hey, da ist aber nicht das Telefon, hörst du das nicht? Was ist das? Werfen. Man kann immer alles werfen, das ist toll, das finde ich super, das finde ich schön. Schreibmaschine, irgendwelche strangen Beutel, nice. Aber da haben wir wieder so ein Rätselteil. Sag ich, riech ich bis daher wieder. Riech ich bis daher wieder. So, nervt euch der Ton schon ein bisschen vom Telefon? Kommt der richtig an bei euch? Ja, mir geht er so richtig geil auf den Sack. Es muss auch mal schlechte Zeiten geben in dem Stream. Ha? Da musst du auch mal das Telefongedudel anhören, bis da die Kotze aufkommt. Da, wo ist denn das Telefon? Alter, wo haben wir? Wir haben ja schon wieder in der alten Zeit, oder? Wo haben wir? Alte Zeit, neue Zeit, einige Tage später, möchtest du mir verzählen, die haben das Haus hergerichtet auf 2,5 Tage oder was? Weiß ich nicht, ich werkel seit einem Jahr umeinander, das schaut noch genauso aus wie vorher bei mir daheim. Das Beitel ist schön. Ich sag das, wie's ist, das Beitel find ich schön. Ich mag's haben. Ich will es haben. So, ring, ring, ring. Banana phone. Hello? It's David. So, this is it, boss. This is the moment when you start to rush me and I start to sweat. Well, I don't want to press you too much, but I haven't heard from you for a week now. So I thought maybe he was killed by bears or wolves. I better call him. Because you're stuck in the middle of nowhere, right? Yeah, I'm stuck in every possible way. You're not the only one. Three quarters of the team were assigned to work on the Russian woodpecker. And on top of that, Harold has vanished. Harold? The one who intercepted the telegrams? What happened? I don't know. Stress? He's been paranoid lately, seeing Soviets everywhere. Either he went nuts and did something stupid, or those Soviets did get him after all. Fuck! On our soil? Well, they could be anywhere. And I don't want to think he's playing both sides. To make it even worse, Bill and Mildred will shut down the project if we don't make a breakthrough in the next few weeks. I've got the documents from Janice with me. I'll get down to work. Good luck. And give my regards to your wife. I'll call you in a few days. And there goes my vacation. The cipher machine is in the office. Verwende die Maschine im Büro. Was für Maschine im Büro? Verwende die Maschine! Weiß nicht, was ist eine Maschine? In dem Zeitalter, glaub ich, ist der Lichtschalter eine verfickte Maschine. Ja, mir haben so 1970, oder? Wenn ich die Karre da so anschau, kann es so hingehen. Die ganze Einrichtung da drin. Also wenn dieser Teppich nicht in dei Gsicht schreit, 1961, Bitch! Dann weiß ich halt auch nicht, was sonst. Und der orange Teppich, der Sternsfeld ist offensichtlich drunter. Was muss jetzt der Wind gehen? Schnaunsen. Schnaunsen, Bruder. Wo liegt da hinten? Liegt ein Greiter aus Resident Evil, schau hin. Nein, da kann man das Fenster nicht aufmachen, weil die haben wir aus Sicherheitsgründen vor die Katzen haben wir es ans Fensterbrett ohne betoniert. Ja, gehen wir auch ganz mal. Da liegt so weggestörte Scheiße übereinander, ne? Furchtbar, furchtbar. Wer wirft denn die Kissen da über hinter das Eck hinter? Warum steht da der Abe Lincoln hin? Warum ist da, du hast links Abe Lincoln, da Buddha? Ja, was jetzt? Und keine einzige Knarre. What American house is this? Was, das ist Susi aus Susi und Strolch, möchte ich behaupten. Hatzinger! Wenn du das Lied haben möchtest, musst du nur miteinander AIDS 1920 da gegen. Was verliert, Alter? Was verliert? Was haben wir da? Da steht der Wecker schon hin. Zum Glück kann ich. Ja, haben wir schon angeschaut, wirf ihn hin ins Eck. So, ich soll irgendeine Maschine hernehmen. Ich weiß doch nicht, was er möchte von mir. Alter, wie lang ist denn das Buch da gelegen? Dreiviertel Jahr. Was für eine Maschine? Was will er von mir? Adam, die Chiffriermaschine ist im Büro. Ich habe sie bereits genug Zeit. Wo ist das scheiß Büro? Da waren wir doch vorher schon. Oh, erstmal sauber eine quatzen ins Fressbrett. Da ist zugesperrt. Okay. Also die Dinger han, wir können uns so dermaßen drauf einstellen, dass wenn wir irgendwann durch diese Teile gehen, dass dahinter jemand steht. Aber es, also, zu offensichtlich, Brudi. Zu offensichtlich. Warte mal, wir haben doch, wir können ja springen. Ja, das ist großartig. Das ist das Büro. Ha, das ist das Büro. Und da haben wir so eine handelsübliche Dechiffriermaschine stehen. Ist eh klar. Au, jetzt, was ist denn das jetzt für ein gestörter Scheiß? Muss ich da jetzt Sachen dechiffrieren? Schau ich aus wie der Gottes Willen, Alter, was kommt denn jetzt? Still warm. Ja, mich interessiert, wenn ich nur 20 Minuten im Haus im Kreis gelaufen wär. Emma knows how to get me on my feet. Enough slacking. I need to go back to the office. So, how do I do it again? First, let's take a look at the manual. Okay. Folge den Anweisungen für die Enigma-Maschine. Open the top cover. Open the cover and place the cylinders. Easy. Easy. E. Place the cylinders. Ja, wo, Handy? So. Oh. Ah. I need to take the right cylinders from the table. Luckily, they're numbered. Was sin die? Nummeriert. Ah ja, römische Ziffern. Okay. Dann brauchen mer. I need to remember that each cylinder goes into a specific position. Mir müssen uns jetzt merken, wo. Alter. Weiß ich net, spielen mir e Horrorspiel oder e Nudelspiel? Nehmen mer halt einmal eins. Zwei. Drei. Das darf halt vier sein, oder? I did something wrong. This isn't how it should be. Ja, wie should then be? Next, place the cylinders marked with Roman numerals in the right slots. 2, Position 1, 4, Position 2, 5, Position 3, 8, Position 4. Schau ich aus wie der Sherlock Holmes, Bitch! Bankrist! Was los in der Hos? Nix, weil ich keine anhab, Alter. Pro-Gamer. Net so Gaudi da. So, ich wollt grad sagen, schreibt da mal da irgendjemand in den Chat eine, 2, 4, 5, 8. Sebo, vergelt's Gott. Wenigstens einer, der mitdenkt. So, machen wir doch mal wieder auf. No, it shouldn't be inserted like that. Ja, it shouldn't be inserted like that. Der fette Mann, du Trottel. 2, 4, 5, 8. Dann nehmen wir, jetzt pass auf, 2, 4, 5, 8. Okay, the first part's done. First part is done. Now it's time to set the cogs. Close the cover, hammer. Set the numbers in the windows to the following positions. From left to right, 2, 14, 6, 22. This is called the start position. 2, 14, 6, 22. Tut man das? 2, 14, 6, 2. Piece of cake. Piece of cake! Now for the last step, the wires at the bottom. Oh, Kabel an der Unterseite. Müssen wir lesen. Open the bottom drawer of the device. Okay. Plug the wires in the drawer in the following configuration. AFG ZRT. AFG ZRT. Bitch. Right, now I just have to plug that in using the right order. A F G Z, glaub ich dann. Z, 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 R. That's it. Now I just need to enter the password. Ja, Kruzifix, was tun wir da? Close the bottom drawer. Hammer. Run a test using the test password Bipflip. Bipflip. Alter, Dilly Wonka, vergelt's Gott für den Zehner, hört's jetzt bitte auf, die zweistelligen Beträge, weil heut langt's schon wieder bis in Tau rei. Merci dir, Alter. Run a test using the password Bipflip. Kann mir da jemand Bipflip in den Chat schreiben, damit ich's mir merken kann? BP Flup. BP Flup, okay. I have to be careful. Also. If I click the wrong letters, I'll have to reset the cogs. B? Where the fucking P? B, P? Flup. Okay, it works. I can get down to it. Was hammer jetzt? Alter, stell dir vor, das musst du machen, da kannst du dich erschießen gehen. Was geht denn? Gott sei Dank, dass wir das nicht selber machen müssen. Ne? Da mein ich, brauchst du jetzt mal ein Fassel Kaffee und dann schauen wir weiter. Was soll denn jetzt da? Na bitte. What's this? Looks like a message encrypted with an enigma. Maybe with the right combination, I'll be able to decipher it. Now, how do I set it up? Ich geh jetzt her und druck XGDTJ und schau, was passiert, oder wie, versteh ich das? A Roman 5 3 ST. This must be a clue for the encrypted message. What does it mean, though? And how can I use it to set Enigma up? So, jetzt wird's interessant. Jetzt wird's interessant. Und Herr Red Viper, ich weiß, was die Enigma-Maschine gemacht hat. Da gibt's einen coolen Film mit dem Cumberbatch. Und Not Thomas TV, vergelt's Gott für den Euro. Moin, moin. So, V03ST. V kannt also Schein bedeuten. Ja? ST kannt unten die Stecker sei, aber was is 03? Was is 03? Dass ma die fünfte Schein, die drin is, auf drei stellen muss um. Na, jetzt pass auf. Auf, zurück. Was war die fünfte? Die fünfte Schein war die letzte, glaub ich, gell? Schad, dass das da nirgendswo mehr umsteht, aber gehn ma mal wieder her. Nein, das war die achte. Gehn ma wieder hin. Das war die Fünfer. Die dritte Schein war die Fünfer. Na, jetzt pass auf. Kriegen ma schon hin. Das heißt, die dritte Schein stellen ma auf drei. Damit haben ma von dem Zettel das V und das Drei, aber dann unten stellen ma auf ST. Okay? Aber was stellen ma auf ST? Und dann stecken, ja, aber was? Was von dene Stecker steckt ma auf S und T? A Roman 5, 3, ST. The hints from this piece of paper surely have something to do with the machine. Oh, wow. Maybe the code table will tell me more. Die Code-Tabelle? Was für eine Code-Tabelle, Brudi? Ich sehe keine Code-Tabelle. Wo ist da eine Code-Tabelle? Maybe that person used my code table to encrypt the message. How can I guess which combination was used? Okay. Pass mal auf. V ST 03. Rotor offset cables. Wir gehen mal erst in die Pipi-Pause, gehen wir erst, wenn wir das Rätsel gelöst haben. Haben wir das Ding? Haben wir das Ding? Kriegen wir schon raus. V03 ST. 17, wie kommt sie auf 17? Wie kommst du jetzt da drauf? Weil es das Einzige ist, wo ST drin vorkommt, meinst? Oder meint sie überhaupt die Zeile 17? Ja, schreiben so viele Leute 17. Was 17? Was 17? 17 was? Hosenknöpf! Das ist nicht das Einzige, wo ST vorkommt. Da unten kommt auch ST vor. Bei 25. Was, was, was? Weil da V und 03 und ST ist. Ach so, meinst. Ja gut, das macht Sinn. Wie habt ihr denn das so schnell aus? Oder wie hast du denn das so schnell außerpfriemeln können? Aber es macht durchaus Sinn. Mir tät jetzt bloß interessieren, wie du da drauf so schnell kommst. Ja gut, das sind wirklich die einzigen, wo ST vorkommt. Hast du bloß noch das da und das da, da kommt kein 03 vor. Also kann's das nicht sein, dann ist 17. Kinder, ihr seid's fit in der Birn, ja? Ihr seid's fit in der Birn. Dicker. Dicker, dicker, dicker. So, jetzt nehmen wir das dann nochmal aus. So, irgendjemand schreibt mir das jetzt komplett auf. 17. 1, 4, 8, 5. 1, 4, 8, 5. Nice. Dann. 5, 19, 3, 10. 5, 19. Hirschi, vergelt's Gott, heute ist ein Montag. Was? Nein, 1 Digginge. Was? Nein, 1 Digginge? Hab ich nicht verstanden, aber merci, Hirschi, für den Zwickel. Müssen wir nochmal lesen. 03 10. 03 10. So, the solution is right in front of me. Ja, Schnauzen. A Roman 5, STGZXO. ST, think, Adam, think. You've cracked way more complicated codes. STGZXO. Mein Gott, halt doch nochmal den Fotzen, du komplizierter Code-Depp! Wenn ich mal in Ruhe lesen kann, du mit dem Maul halten, das kann ich mal merken. Kruzifix, STGZXO. So. ST. X. O. Un do kann ma's eher lesen. GZ. GZ. Ja, un jetzt tippen ma einfach einmal XGDTJ. Hamma die Stecker schon richtig eigestellt, weil ich hab jetzt eigentlich damit gerechnet, dass wenn ma des haben, müsst eigentlich schon passen. Ja, SC, GZ, XO. Oh, ja, ja. Was, der siebte muss ein? Hab ich mich verlurt? Da hast du tatsächlich recht, der dritte Zylinder ist falsch. Da hast du recht. Schön aufpasst. Es ist verrückt, wie sie aufpasst. Kann ich fast net glauben. So, jetzt aber. Jetzt hamma da die richtigen Zylinder drin. Dann probieren ma's einfach mal mit Tippen. XGDTJ. Hoffentlich kann ma den Zettel nebenbei anschauen, währenddessen mir da drauf tippen, ja. X. Something is wrong. Configuration, maybe? I should take a closer look at the table or password. 03? Was, was, was 03? Was 03? Was war 03? Was war 03? 5, 19, 3, 10. 5, 19, oh. Das hat sich das wieder resettet. Ja gut, macht net. Hab ich jetzt halt net kommen sehen. Hab ich net kommen sehen. X. Not like that. I think that someone used one of the configurations from the code table. Hab schon gesehen, hab schon gesehen, aber das haut net hin. Schauen ma nochmal. 17. 5, 19, 3, 10. 5, 19, 3, 12. Warum ist da 12? So, nochmal. X. Something is wrong. Configuration, maybe? I should take a closer look at the table or password. Da stellt sich dann auch dieses Ding um. Na, schon mal. 17, 5, 19, 13. 19, 13. Kauf ich nochmal ganz aus und nei eini. So meinst? Hoppla. Nur die Ruhe. Mit Geduld. Das ist geil, das ist geil. Hirschi! Du sollst den Zylinder umstellen. Zefix! Ich bin doch schon dabei wieder. So, 17 hamma jetzt. ST. Das darf halt doch aber normal wurscht sein, weil die Maschine ja erst reagiert, wenn ich drauf tipp. Noch was für eine Reihe, dass ich die einsteck. Das ist doch wurscht. ST. GZ. XO. So. Jetzt müsst ma eigentlich alles haben. Naja, jetzt fangt da eh schon das Tippen an. Jetzt pass auf. Er tippt dann da rechts quasi. Jetzt pass auf. X. E. E. Ja. Trust. Gibt's ein Leerzeichen? Nö. X. L. C. M. A. A. Y. A. Trust no one but M. V. Z. B. F. Y. E. Trust no one but yourself. Sounds ominous. Easy. Who wrote this anyway? Muss ich das jetzt nochmal machen, bitte nicht. Now what? Check combinations 29 and 30. Okay, here we go. Oh nein, jetzt los, mir macht das selber, bitte. Still nothing. Fuck. Fuck! Aha, ganz zufällig geht dann die Schublade auf. This terrible crime shocked. Fuck. This looks like our house. The victim's throat was slashed. This is getting too fucked up. Seriously. Den Zeitungsschnipsel und den Typen, den hamma ja schon einmal gesehen. Den hamma doch schon einmal gesehen. Da hamma doch drüber philosophiert, dass ich mir dieselbe Friese schneiden lass. Oh oh. God, how long has this been here? Is this blood or just rust? Is this what I think it is? More notes from Nicholas. Erstmal Kaffee zwirbeln, freilich. It hurts, so I must be alive. Damn it, I almost broke. Hab ich zwei Kapitel durch. Also wenn das nicht der perfekte Zeitpunkt für ein bissel Pause ist, dann weiß ich es auch nicht. Freunde der Sonne, ihr habt's jetzt genau. Oh nein, habt's nicht. Das müssen wir uns noch schnell anschauen. Dann kann ich auf Pause drücken, okay? Oder ich drück gleich auf Pause. Ja, ein bissel ein Cliffhanger. Ein bissel ein Cliffhanger braucht man. So, Kinder! Ihr habts genau 2 Minuten Zeit zum Bieseln zum gehen, eure Halbe zum holen, eich die Kache auszuwaschen, was weiß ich, was ihr täts, is mir scheißegal. Haut euch auf alle Fälle eine, in 2 Minuten geht's weiter. In der Zwischenzeit, erst einmal habe die Ehre an 1232 Zuschauer. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoff, euch gefällt's. Wenn's euch gefällt, dann lasst mir ein Like da. Warum nicht? Ja? Andere sagen das schon, bevor das Video überhaupt losgeht. Der Aldi, vergelt's Gott, bin jetzt wirklich, hey, Birger, bin gerade gekommen aus dem Fitnessstudio, Bierbauch abbauen. Hey Leute, das ist vielleicht das erste Mal am Waldsee einmal ohne eine. Kriegst du auch mit Bauch eine ab. Sag ich dir, was ist. So, also ich muss nicht bieseln. Ich geh vorbereitet in meine Streams, ja, ich geh vorher bieseln. Ich trink nicht so viel. Und jetzt lasst mir einen Daumen nach oben da, der kostet euch noch nicht einmal was, weißt, mich freut's wie Sau. Und ja, der Dieselros F12 schreibt schon, bam, minus 100 Zuschauer, das ist immer das Gleiche. Es ist mir, hilft halt aber auch sowieso nicht. Ja, 50 han schon fort. Es ist immer dasselbe, als wenn ich bin fertig. Ich weiß nicht, was los ist mit euch, aber gut. Ja, geil, Buffet. Aus bissel was, ich mach Maroni-Fresspause. Du haust dir grad Maroni ein. Da hätt ich auch mal Bock. Aber ich würd zwar, wenn ich zwei friss, schlecht, aber manchmal ist schon. Scheiße, jetzt hab ich nicht ganz zu Ende gelesen, weil ich wieder das Philosophieren angefangen hab, bevor es überhaupt losgegangen ist. Den Rest hab ich leider nicht lesen können. Hab ich leider nicht lesen können. Ich hab leider das Reread-Tab hab ich leider nicht auf. Birger, ich feier dich immer wieder, bin immer wieder gern dabei beim Zuschauen. Der Highlander, das freut mich wirklich narrisch, das werd auch noch eine Zeit so dahingehen. Es werd so lang da so dahingehen, wie ich Lust hab. Herr Hermann, vergelt's Gott für den Euro, jetzt chillt's. 126 Leute bei Twitch, dann hat das am Wochenende schon was gebracht. Das war übrigens ein netter Hintergedanke, falls das irgendwann einmal heißt, ja, dass ich diese Twitch-Only-Streams mach, damit ich langsam Leute auf Twitch krieg. Ja. Wo ja allerdings auch nichts dagegen, aber das ist mir wurscht. Allerdings werden ziemlich viele Leute immer fragen, was wir auch gesehen haben, warum kann man nicht subben, warum kann man nicht subben? Weil ich kein Twitch-Partner bin und auch nicht werden will. Warum? Weil ich zeitgleich auf YouTube stream, wie man das da sieht, und da schauen halt nun mal über 1000 Leute zu. Und das han auch schon mal 2000 gewesen. Und wenn wir die richtigen Spiele spielen, dann bin ich mir sicher, dass es wieder 2000 sind. Leute, ich kann's nicht lesen, also! Oder ich hab mir endlich mal Resi 2 geholt, weil ich deine Streams dazu schon schön versuffen hab. Geiles Game, Resi 3 muss ich mir auch holen. Resident Evil 3 werden wir mir auch spielen im Stream, hundertprozentig. Wer immer der andere war, vergelt's Gott. Leute, jetzt chillt's. Es war halt eh schon wieder sauber zwei und viel genug. Herzlichen Dank. Lexi Vivian Landi zum Beispiel. Der Landi ist so ein Spiel, richtig. Oder der Cooking Simulator ist so ein Spiel. Oder diverse VR-Games kämen mit Sicherheit auch gut an. Patty B, darfst du mich grüßen? Weiß nicht. Sentio, mei, das hab ich schon immer, ihr redet's untereinander. Wann kommt Landi Teil 2? Nicht so schnell, im Sommer irgendwann. Wenn's das Bildl vom Hund so gefällt, das haben willst, gibst du im Internet einfach AJDC 1920. Seriously? Also ist das ein echtes Bildl? Komm, das schauen wir jetzt aber schon nach. Das schauen wir jetzt nach. Wie heißt der Teufel? Also, wo ist denn das jetzt gestanden? Wo ist denn das jetzt wieder gestanden, Kruzifix? Herr Ferrari, Birger, darf man, wenn man dich sieht, ein Foto machen? Selbstverständlich. Wenn du mich ganz normal fragst, wie ein normaler Mensch, darf jeder ein Foto mit mir machen. Birger, Gorn VR wäre Zeit, das stimmt, das müssen wir noch rausholen. Spielst mal Escape from Tarkov im normaler Stream, wenn dann an einem Mittwoch, aber in 2 Stunden reißen wir halt auch nix. So, wie war der AC, DC? Ja, das war was anderes. 1920 Dog. Scheiße, wie hat's genau geheißen? AJDC. AJDC. Kauf dir beim Kick ein paar Unterbüchsen, jetzt wird's schön. Oh Mann, stop it. Da gibt's tatsächlich das Bildl schon hin. Favoriten speichern. Ja, wer immer das war. Dankeschön. Hätt ich selber drauf kommen können, dass man nach dem sucht, und das gibt's tatsächlich. So, Freunde, die Pinkelpause ist vorbei. Ich zusel da noch ein wenig einmal an mein, so, was erfinden wir jetzt, was da drin ist, an mein Obstler, an mein Obstler halbe ohne, ne, damit was geht. Damit was geht. So. Entschuldigung. Ja, eigentlich finde ich das hart asozial, ins Mikrofon zum Koppen. Ziemlich asozial sogar. So, Freunde, jetzt wird's kreislig. Toll. Da freu ich mich aber. Du, da freu ich mich. Suselt ma noch a weng. Herr Jager, falsch rum. Ihr seid die Besten, wenn's ihr net da wart, war ich aa schon nimmer da. Sagen wir's, wie's is. Herzlichen Dank. An euch alle übrigens. Auch an den Herrn Jäger, an alle anderen, an alle, die zuschauen, überhaupt und sowieso. So, jetzt dun ma mal noch a bissl eindampfen, weil jetzt hab ich das Gefühl, ich renn ma dann nur noch mit Puls 200 rum. A Stund lang. Burki, merci, wer is da anner wieder mit em 15er? Ich kann's doch net lesen. Ich kann's doch net lesen. Leit, Güntersen, bist de Beste, Hashtag geldgeiler Wichser! Moment, nur für die. Babyelefant. Merci dir, Alter. So. Sound laut, Licht aus, los geht's. Jetzt sin ma da, wo ma eigentlich hin wollten. Oder auch nicht. Ah ja. Da hat uns der What is he doing in our house? Is he the one responsible for my father's disappearance? What if they're in the basement? No. I'd rather not think of whose blood that was. Schau dich im Schlafzimmer deines Vaters um. Wo is denn das Schlafzimmer? Ecki, vergelt's Gott, Alter. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad, dem Squad. Squad, Alter, Squad. Ab in den Chat, hab ich die Ecki, jetzt is Ruhe mit Donations. Jetzt wird's zum in die Hosen brunzen. Gut, Licht an, Ton aus. Oh, lecker, das is halt schon wieder so scheiß laut, dass. Ich weiß net genau, wo das Schlafzimmer is. Da hinten war irgendwo die Kich. War das Schlafzimmer oben? Wo is denn das Schlafzimmer? Is das oben? Schlafzimmer han gern oben, ja, das. Schau ma mal uff, schau ma mal uff. Schnauze, Bitch. Ah, da hol. My head. You can't come in here! Hear me, you snot! You're not allowed here! What's wrong with me? Finde einen Weg aus dem Zimmer. They said it wouldn't happen again. They promised. Dear God. What happened? Looks like a hurricane went through here. You are not alone. Okay, Kinder. Lesen. An Jacob Hyde. Du dreckiger Geizhals. Ist dir das Leben eines Mannes gar nichts wert? Ich hab nicht nach 500 oder 1000 Dollar gefragt, sondern nur nach einer kleinen Entschädigung. Aber du bist dir zu schade, mir selbst einen lumpigen Penny zu geben. Und das, nachdem mein Mann sein Leben für dich gelassen hat? So einfach wirst du mich nicht los, darauf kannst du Gift nehmen. Maria. Wer ist Maria? Worum ging es hier? Welche Entschädigung? Wofür? Ja, dass sein Mo, ihr Mo wahrscheinlich da gestorben is. An was auch immer. You are not alone. Someone is playing with me. Okay. Hauptsach, der Jesus hängt überm Bett, das war schon immer wichtig und hat, wie man sieht, richtig, richtig, richtig was gebracht. Da hinten hab ich was liegen sehen. Ich versuch bloß immer zum Abschätzen, gleich zum Abschätzen, wo jetzt da gleich einer rausspringen kann oder was weiß ich. Was haben wir jetzt da? Okay, eine Taschen. Kaputte Uhr. Die Uhr meines Vaters. Ich habe gehört, dass sie ein Geschenk war. Und er hat sie in seinem Anus durch den... Aus welchem Film ist das? Wer immer das war, ich hab's nicht schnell genug gelesen. Entschuldigung, merci, Alter. Mein Vater war immer wie besessen von Pünktlichkeit und Ordnung. Ich habe mich oft gefragt, warum er sich die Mühe gemacht hat, eine Familie zu gründen und wir laut, was? Und wir laut ihm immer nur Unordnung und Verzögerungen verursacht haben. Und wenn man diese Objekte, das ist gerne in Horrorspiele so. Mister Chris. Wenigstens einer mit Ahnung. Ich weiß nicht, wer ML sein soll, aber ich erinnere mich noch genau an den Tag, an dem ich den Tisch angerempelt habe und die Uhr auf den Boden fiel. Mein Vater blieb wie angewurzelt stehen. Ich hatte erwartet, eine ordentliche Tracht Prügel zu erhalten, aber er sammelte einfach nur mit zitternden Händen die einzelnen Metallteile der Uhr ein und begab sich ins Schlafzimmer, wo er den Rest des Tages erfolglos versuchte, sie zu reparieren. Die Uhr funktionierte danach nie wieder, aber mein Vater hat sie nie weggeworfen. Er versuchte immer wieder, sie zum Laufen zu bringen, es ist ihm jedoch nie gelungen. Ja. Das hat uns ja richtig weitergebracht. Machen wir Schnauze. Oh, da unten hat was blinkt, ich hab's genau gesehen. So, jetzt ist da, wie komm ich da hin? Ach so, ich steh halb auf dem Schuhplan. Okay. Gibt es. Ist da hinten, mag ich. Was ist das? Gegner sind. Oh Gott, weißt, wenn ich schon wieder Lampenöl und so einen Scheiß einsammle, dann krieg ich eh schon das Kotzen. Okay. Okay. Probieren wir's doch einmal ganz banal einfach mit dieser Tür. Ja. Okay. So, jetzt. Oh. Oh, fuck. Haben wir jetzt da in den Schlitz unter das Haus eingraben? Seh ich das richtig? Ach. Doch ganz genau, dass irgendwas passiert. Das war zu offensichtlich, glaub ich. Zu offensichtlich. So einfach nicht, gell? Trotzdem verstecke ich mich sicherheitshalber hinter meinem Popschutz. Na, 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 Chekhov, ich seh di schon. Na, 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 na. Na, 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 ich seh di doch. Was soll denn das jetzt da? Was soll denn das? Ah! Ah, du Alter, du bist, Alter. Freilich kannst mitfahren! Arschloch, angeschissen! Lass mich! God damn it! I feel like this house is trying to kill me. Ach was! Wie wär's, wenn du einfach abhaust und dein Maul hältst, du Trottel, und nicht irgendeinen Scheiß suchst? Please kill me. Ja, Mann, Kerzen, Kerzen. Kerzen ist eine gute Sache, Kerzen ist eine gute. Ich schwör's dir, wenn er da vom Fenster bei einer schaut, dann krieg ich einen Schlaganfall. Krieg ich einen Schlaganfall, könnt's mir ehrlich, bin ich raus. Bin ich raus. Geh ich heim. Maul. Maul. Der Schatten von der Statue da hinten, kannst du mir am Arsch lecken. Erster Artikel über den Unfall. Ich kann mich noch erinnern, wie aufgebracht mein Vater nach dem Unfall war. Als er herausfand, was George zugestoßen war, war er von Panik erfüllt. Grubenunglück. Bei einer Explosion in der Caroline Mine, Blackstone, New Hampshire, kamen drei Bergarbeiter ums Leben. Laut Zeugenaussagen konnten die Erschütterungen selbst eine halbe Meile von der Mine entfernt wahrgenommen werden. Der Knall der Explosion wurde sogar in den Gebäuden gehört, deren Fenster geschlossen waren. Es ist noch nichts über die Ursache der Explosion bekannt oder darüber, ob sie hätte verhindert werden können. Unser Reporter vor Ort versuchte erfolglos, die beiden Eigentümer der Mine zu kontaktieren. George Whitehead war nicht erreichbar und Jacob Hyde weigerte sich, eine Stellungnahme abzugeben. Sobald neue Details zu diesem Unglück ans Licht kommen, werden wir unsere Leser darüber informieren. Toll. Der Schatten von der Statue da hinten. Wie wär's denn mit: Hau doch ab. Hau doch einfach ab. Ich weiß ehrlich gesagt nicht so ganz. Just in case. I'd rather not kill anyone. Without ammo, it won't be much help. Gott, toll, mir haben a Knarre gefunden, aber kein Mun. Der Dietrich, genau was ich brauche. Time to go to the basement and see what's behind that door. Ich mag nicht into the basement und schauen, was hinter dem Tür ist. Bist du behindert, Junge? Bruder! Brudi! Bist du behindert? Warum? Also warum tut er denn das? Also halt doch dein Maul. Das glaubt dir doch keiner. Das glaubt dir doch keiner. Du Spacken! Haben wir da jetzt wieder gefunden? Ja, haben wir was gefunden. Nehmen wir genug Zündhölzl mit. Dann füllen wir mal ein bissel Lampenöl ein, weil ich das Gefühl hab, dass wir da unten ziemlich, ziemlich viel Stress kriegen werden. Hab ich das Gefühl. Naja. Ah, wieder Minispielchen. Bewege den Dietrich mit der Maus unter einen der Zylinder und anschließend nach oben und unten, um den Zylinder anzuheben. Sobald der Zylinder über der Scherlinie ist, blockiere ihn mit linker Maustaste. Ja, ja, ich hab schon verstanden. Ja. Okay. Hirschi. Danke, wenn es an die genauen Nachwerfer kommt. Ich weiß nicht, ob das gelangt. Das bitte hier an. Okay. Einbrecher, Pro Gamer, Bitch! Vielleicht hätte ich mir jetzt einfach eine Dreiviertelstunde mit dem Schloss. Lass mich. Holzpferd, ein Geschenk meiner Mutter. Ich erinnere mich kaum an sie, aber an diesen berittenen Soldaten erinnere ich mich sehr gut. Ein Blick auf ihn genügt und ich fühle mich wieder in meine Kindheit zurückversetzt. Ein paar Jahre später brach ein blutiger Krieg aus und ich war auf einmal zu alt für derartiges Spielzeug. Tolle Information. Alter, der Sound, halt doch dein Maul. Hi. My name, Birger. Nice. Leon. Lego Creator. Lego is ein geiler Scheiß. Merci für die Mitgliedschaft, Alter. Herzlich willkommen im Squad. Wir nennen uns ab jetzt dann übrigens Ohne Hosen Squad. Nur damit es klar ist. Danke dir. Oh, Vaters Gürtel. Ich weiß nicht einmal mehr, wie oft ich damit verprügelt wurde. Es grenzt an ein Wunder, dass er noch nicht in einem Stück ist. Vater verprügelte mich manchmal für Missetaten, die er sich nur eingebildet hatte. Er behauptete unter anderem, ich hätte die Gäste bestohlen, hätte nachts mit jemandem auf dem Flur gesprochen oder ich wäre in die Mine geschlichen. Nichts davon war wahr. Toll. Da freue ich mich aber, Alter. Schmeiß mal die Kinder rein. Ah, nicht gut. Rudi. Gehen wir gleich mal wieder in Sick rein, dass wir nicht drüber stolpern, falls wir davonlaufen müssen. Ah, hab ich richtig verstanden, wir müssen in den Keller? Oh Gott, ich hab keinen Bock nicht. Scheiße, hab ich wenig Bock auf diesen Dreckskeller. Warum muss es immer der Keller sein? Ist es immer der Keller. It's always the fucking, scheiße, was heißt scheiß Keller? Mache ma jetzt gleich. So. Oh, leck, Alter, du Hurensohn! Du gottverschissener Hurensohn! No, it can't be happening. It can't be true. Why do they say I'm safe now if it's coming back? I don't know, man. I don't know, wieder. I don't know. So, oh. Oh, ist denn. Fuck you, game. Fuck you. So, jetzt nemm ich das Bügeleisen mit und hau dir das in die Pfotzen, du Hurensohn. Du angeschissenes Stück Scheiße. Du nicht mit Spülen wegzukriegendes Stück Scheiße. Du net einmal mit der... Über das Bügeleisen fort, Pfirsi, du Spacken. Ja. Wir brauchen Licht. Kinder, wir brauchen Licht. 14 Uhr. Wir brauchen Licht. Da ist eine Hacke. Warum nimmt man das Hacke nicht? Gott! Ja, das ist ja überhaupt nicht asozial gemacht mit dem scheiß Gesicht da hinten. Die Mechanik versteh ich nicht ganz, warum die Bolzen dann ploppt. Ja, geh noch ein wenig asozialer auf, du Misttier. Das ist immer ein schlechtes Zeichen. Ja, I should be able to get into another room from here. Wieder jetzt? Crossbow. Oh, Babyelefant haben wir vergessen. Stimmt, der kommt beim nächsten Mal. Merci dir. Also, Brecher jetzt mit dem Drill. Ja. Ja. Ja, nein, über die allerbesten Szenen. Ja, sehr schön. Maul halten. In den Momenten hasse ich so viel, dass ich mir diese Scheiße da über antue. Diese Hassliebe zu dieser Art von Spielen. Na ja, das ist klar, dass da jetzt irgendwas passiert. Sag's, wie es ist. Ja, klar. Alter, wer ist denn er? This can't be real. Bitte, kein so. Shit, I can't pass here. There must be another way. Jetzt muss ich jetzt wieder zurück, oder was? Willst du mich verarschen? Ich geh doch jetzt so net in den Keller rein, ihr seid ja alle behindert. Muss ich jetzt, wenn ich jetzt. Oh, leck, das war so klar, Alter. Du ein Arschloch, du zuguckst. Finde einen Weg aus dem Zimmer. Nein, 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 Licht ausmachen dürfen wir nicht, gell? So nicht. Gott, was haben wir denn da wieder? How in the world did they get out if... Haben wir den da, was haben wir da? This is real. The blood, the metal rod. These are no phantoms. I haven't lost my mind. Not this time. Der Schlag war so kraftvoll, dass sie völlig verbogen ist. Na toll. Freu ich mich aber. Freu ich mich aber. Na, da liegt auf alle Fälle was. It looks like one of those abominations that the judges wear on their heads. There was a judge that used to come to our house. What was his name? Stuhl ist voll, Alter. Norton. Wait a minute. It is him. It was his death that was covered up in that newspaper. How was that possible? And the other man? The one in the hat. He locked up the judge. So maybe he did the same to my father. I'll retrace their steps. Maybe I can find out something about my father's disappearance. And about all the other missing people. Es sieht so aus, als wäre das Opfer ein Richter. Aber warum würde der Entführer diese Perücke in den Keller bringen? Wollte er den Mann verhöhnen? Was? Schmeiß weg den Schund, oder? So, die Rotz. Eine Kurbel, mit der ich die Tür öffnen kann. A crank. Maybe I could use it to open the door. Won't budge. How in the world did he get away? Na, da haben wir auch noch was gefunden. Aha. Wo es ein Zahnrad gibt, muss es auch einen Mechanismus geben, aus dem es entfernt wurde. A cog. Hopefully it will fit the mechanism. There's a mechanism blocking the door. Seems like some parts are missing. The judge is bleeding heavily. He will look for help. Alter. Das ist leicht, aber gescheit krass, das Blut. Ja, da grabt jetzt wieder irgendein so ein Hurenmaul umeinander da. Ah, da hockt er einfach. Immer. Immer. Blood trail. I can use it to track him down. Warum tut er, also, was stimmt denn eigentlich mit dieser Figur nicht? Wieso haut er nicht einfach ab? Ich weiß nicht, ist grad ein Geist ins Gesicht geflogen. Warum ruft er nicht einfach die Cops? Weil ich bin mir nicht sicher, ob's in dem Zeitalter schon. There. He'll go to the inn. I thought it had been closed many years ago. Da ist der Gasthof oben zu dem Haus quasi, von dem da über die Rede war. Okay. Okay. Begib dich zum Wirtshaus. Ha! Das ist die erste schöne Nachricht in dem Spiel. Ab ins Wirtshaus! So schnell kannst du gar nicht schauen, Alter. So schnell kannst du gar nicht schauen, Alter. Da gehst her. Puh, leck, Alter. Puh. Ja, halt doch den Maul jetzt. Was ist das? Was jetzt muss, jetzt wird's zum Schießen auch noch. Ernsthaft? Jetzt willst du schießen, aa noch? Net wirklich, oder? Bitte ko so Outlast-Scheiße, dass ich jetzt dem Typ do weglaufen muss. Lass mich einfach in Ruh! He must have known. Stay away. Don't come any closer. Verpiss dich, Alter. Don't make me do this. But he did. Wieso schießt denn jetzt daneben? Bist du behindert? He let him do it all. Offensichtlich juckt's ihn net. Schieß ihm ins Gesicht! What? It's vanished into thin air. Oh! Oh Gott, Alter, was is das? Spinnst du a wenig? What? What? Zero deaths. Zero. Das is so laut, dass ma jetzt mir eiskalt am Buckel abelauft, wenn diese Musik irgend so en Scheiß macht, Alter. So. Offensichtlich müssen ma laufen. Ja, laufen. Sprinti, Sprinti, verstehen Sie? Sprinti, Sprinti, deswegen han da aa sechs Kugeln drin, von drei. Ich mein, die Sequenz, die können ma uns jetzt schenken. Und dann lauft ma noch Tower, zeigt noch links, ich weiß net, ob ma zum Tower müssen, ich glaub. Hoppala. Ja. Ja, is ja gut. Stay away. Ja, is gut, Digga. Don't come any closer. Ja, is gut, Digga. Don't make me do this. Ja, kannst net überspringen. Tut mir leid. Bitte bring uns net gleich wieder um. Ich mag mir die Scheiße jetzt noch net 100 Mal anschauen. Ja, ja. Er hat ihm aber. What? Okay, Abflug. He's vanished into thin air. Abflug. Abflug. Alter, asozialer geht's nimmer, oder? Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Scheiße, ich bin gefickt. Ich bin so gefickt. Brudi, ich bin. Ich hab doch keine Ahnung, wo ich hin muss. Was soll denn das jetzt da? Alter, geht's noch asozialer? Ich lauf einfach panisch irgendwo hin, ich seh überhaupt nix! Ich seh nix. Gut, da is Blut, ja. Ich weiß nicht, wo ich hinrenn! Lauf einfach! Oh, da is Licht! Lauf! Okay, das Licht hilft uns Scheiß, da is Blut. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich seh e Fensterscheibe! Nein, das is da wieder e Laterne. Ich weiß nicht, was ich tun muss, ich lauf einfach, geh weg! Da is wieder e Laterne, ich seh's! Alter, ich hab so hart Gänsehaut, dass es nimmer feierlich, also dass es wirklich sprichwörtlich nicht mehr feierlich ist. Ich muss nicht, ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Da oben, muss ich da oben? Ich weiß nicht. Oh, leck, Alter, bist du behindert? Ja, keine Ahnung, ich renn einfach irgendwo hin jetzt. Dauersprint, Alter. Den absolut. Ah! Boah, leck, Headshot, Alter. Bullets only keep him away for a while. Hashtag ProGamer. Brr, brr, brr. Human Aimbot. Brr, brr. Laufen! Laufen, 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 laufen! Ah, is das asozial, ich steh im, das hass ich so hart, Alter. Fuck you. Fuck you, va bene, sta cazzo strullo. Ah! Nein! Oh, der is halt ziemlich schnell gewesen, gell? Keine Ahnung, ob der irgendwo hinter uns is, halt dei Maul. Juckt mich nicht. Ich bin, ah, ah, ah! Boah, leck, Alter, das is schon wieder Human Aimbot, Alter, da geht's ganz anders. Aber wir müssen mal nachladen. Das haben wir nicht mehr lang. Schnell! Müssen wir doch da in die Bude rein, ich brauch doch nichts anderes erzählen. Nimm das! Ja! Schneller! Wo? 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 Wo, wo, wo? Ich seh den nicht! Oh, leck. Oida, oh. Na, da oben. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Oh, so nicht. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Ah! Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Ah, da oben. Okay, hab's rausgefunden. Ah, nee, ah! He's back again. How do I get rid of him? Ich weiß nicht! Usain Bolt mache! Alter, ich krieg en Vogel. Wenn die Passage, wenn jetzt nicht gleich klar ist, ich krieg en Herzinfarkt, ich garantier's dir. Ich hab 400, 500 Puls, grob geschätzt. Ich seh dich nicht, du Arschloch! Scheißdreck. Ja, lad ein wenig schneller nach, du Huren! Du sollst nachladen, du Hurenmaul! Nachladen! Lauf, lauf, dann lauf mal, Alter, ich bin. There's an inn not far from here. Better check that place. Meine Petrol! Oh, leck, Alter, oh, leck, hau halt ab, Alter, was ist denn los? Ich mag nimmer. Alter, du kannst Hacke schmeißen, was ist denn jetzt kaputt? Oh, ist das ein ekelhafter Scheißton, du Hurensohn! Alter. Alter, das war's noch nicht! Ah! Oh, leck, Alter. Jetzt kann er springen auf einmal. Wo bist denn? Was soll ich machen? Ich hab keinen Mund mehr! Alter, was ist denn da vorgekommen? Seriously? Puh. Was ist denn dem davongekommen? Der ist schneller wie du und unterm Sprinten kannst du nicht nachladen. Ich glaub, dass ich Zech breed hab. Deswegen liegt auch da so viel Mun umeinander. Eh klar. Ich glaub, dass es wurscht ist, ob wir mir den im Kopf treffen oder an der Brust. Das ist der Norton. Also Bossfights in einem Horror-Game. Ich weiß halt aa net, was ich jetzt da dun soll, groß. Ich kann net nur noch laufen. Ah, warten, bis er den macht, okay. Ja, check, wo bist du? Bre. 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 Zero death. Zero. Was jetzt wieder? Zero deaths. Was watschelt denn da so komisch? Geh her, ich hab e Knarre, baller dir ins Gesicht, du Huren! Das bin ich selber. Lul, der Lul halt. So, jetzt luren wir da mal ganz vorsichtig in die Bude rein, da wird, da. Mag ich's eigentlich wissen, oder? Mag ich's eigentlich wissen, was da drin ist? Warum lauft man nicht einfach schon die ganze Zeit wie Gestörte? Oh Gott, und jetzt haben wir in einem Horror-Wirtshaus. Go. I heard them. Oh, it's happening again. It can't be. Oh, das war so klar. Das war aber so klar. Like father, like son. It is you that should have died then. Der Typ mit dem Zylinder, wenn mir jetzt nix tut, dann ist das mein Vater. I guarantee it. Okay. Okay. Warum nicht? Alter, warum nicht, Alter? Kapitel 5. Puh. Puh. Das war ein bissel zu viel Damage, glaub ich. Da hätt nicht einmal mehr Overheal geholfen. Stehe hier vor größeren Herausforderungen als nur der Reparatur eines alten Schuppens. Ich kann schon nicht mehr lesen. Irgendetwas wirklich Seltsames geht hier vor sich. Zuletzt hat jemand eine unserer Sicherungen gestohlen und sie mit einem Tierkadaver versteckt. Zu allem Übel habe ich auch noch einen Anruf von meinem Chef erhalten, der darauf drängt, dass ich endlich die sowjetischen Telegramme entschlüssele. Da steht mit Sicherheit nur drin, Rushby, blöd. Mir schwirren so viele Dinge im Kopf herum, dass ich das Gefühl habe, langsam verrückt zu werden. Ich denke immer häufiger, dass alles mit den Memoiren von Nicholas zusammenhängt. Kann aber noch nicht erkennen, auf welche Weise. Okay. Okay. Let's have a look. What? How in the hell? Keys in a diary from over a century ago. Fucking hell, but it's impossible. I don't know how, but it worked. Maybe if I find the other pages from the diary, if those telegrams are ever gonna be decoded, I have to take every chance. I'll notify David. This'll blow his mind. I've made more progress than his entire team has in months. Also, wir haben jetzt quasi aus so einem 100 Jahre alten Buch irgendwas auschiffriert, oder wie verstehe ich das? Entschlüsseltes Telegramm. Scheiße, die Sowjets planen nicht nur Raketen direkt vor unserer Nase zu transportieren, sie wissen auch, was bei der CIA vor sich geht. Das heißt, wir haben einen Maulwurf im Büro. Operation Totenstille tritt in Kraft. Die Stationierung von Raketen mit Hilfe von U-Booten entlang der Westküste der USA beginnt in der Nacht vom 6. auf den 7. Oktober. Radarzerstörung. Radarzerstörung. Das ist ein schönes Wort in dieser Deppensprache. Radarzerstörsysteme wurden getestet und sind voll funktionstüchtig. Aus vertrauenswürdigen Quellen ist zu entnehmen, dass die CIA immer noch völlig veraltet, was? Noch am völlig veralteten Fall Woodpecker arbeitet. Warten Sie auf weitere Nachrichten. Okay, das können wir morgen. So. Haben wir da sonst noch irgendwas? Also die Russen wollen irgendwelche Raketen, weiß ich jetzt auch nicht, was die ganze Scheiße da mit den Russen zum tun hat, aber das ist ein typisch amerikanisches Spiel. Da ist immer der Russ schuld. Nur weil er einfach mal gemütlich B rushen möchte. Lass ihn halt einmal gemütlich B rushen, Alter. Was müssen wir tun? Adam, ich werde David darüber informieren. Das wird ihn umhauen. Ich habe größere Fortschritte gemacht als sein ganzes Team in Monaten. Das heißt, wir müssen mal wieder ans geile 1910er Telefon steppen und da haben wir es aber hier. Ring, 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 ring. Something. How is this possible? H swore they were at a dead end. Keep an eye on him. We'll be in touch. Der Moment, wenn du den Hörer abhebst und einfach überschmatzt. How in the world did they track me down so quickly in this shithole? Fuck me. Maybe they did get Harold after all. Thankfully, I can check where they're tracking me from. If I'm not wrong, the detector should be in the office. Oh Gott, es ist tagehell und ich scheiß mir in die Hosen, dass ich ins Büro zurück. Oh, da steht Kaffee. Den nehmen wir mit, den nehmen wir. Schaut ein bisschen aus wie Starbucks. Den nehmen wir, den nehmen wir. Oh, nehmen wir. Und schmeißen wir einfach ins Eck drüber, eh alles wurscht ist. Quantenlokalisierer. Wieder mal. Wir müssen wieder irgendeinem Scheiß nachgehen. Räuspert! Trink mal ein Reparaturseidel, bist eh grad bei mir. So ein Reparaturseidel, das schadt nicht. Kann man brauchen, kann man brauchen. Das ist, wie Zeit vergeht, Alter. Ist völlig Irrsinn eigentlich. Und da draußen geht etwas umeinander, weil das irgendwelche scheiß Bladel. Finde die Quantenwolke. Vielleicht mag ich aber gar keine Quantenwolke nicht finden, Alter. Machen wir so. Das zeigt uns doch dann, wo sollen die finden, Alter? Was passiert denn jetzt wieder? Stop it. Ah, ja, das war sogar. Jesus, are you trying to kill me again? Oh Gott, mein Wii. I don't want to sound hysterical, but I saw someone. What are you talking about? Someone's here, in front of the house. But maybe it's someone from the office? You know, about work? David would tell me. Son of a bitch, it's all so clear now. You don't think that... I do. They want to get us, so nothing would surprise me. A few days ago, someone was hanging around here, too. I caught a glimpse of him behind the trees. And you didn't think it was worth mentioning? It might as well have been my imagination. I didn't want to spread panic. We've got enough to worry about as it is. Fuck, Emma! Alter, wie dermaßen brunzdumm ist denn das Weiberleit eigentlich? I don't work in a bakery. I work for fucking spies. It's not like we can just go to a mountain cabin and be safe. Stay in the house, lock the doors and windows. I'll take care of this. Also wie ich die seh, arbeitet bei mir bei der CIA. I can use the localizer and see if I can find something nearby. Müssen wir wieder in den Wald rein. Ich mag nicht in den Wald rein. Kinder. Ich mag nicht in den Wald rein. Haben wir schon was gefunden? Haben wir schon was gefunden? Nein. Was möchte denn das von mir? Direkt vor meiner Nase. Ja, nice to know. Anomalie entdeckt. Wow. Wow. Da müssen doch wieder irgendwo so Dinger umeinander fliegen. Ah, da. Das ist strange irgendwie. Das ist sehr strange irgendwie. That fucking bastard is so confident that he approached the house to spy on us. Maybe if I can find more traces. Pew, pew, bang! Jetzt kaufen. Ghostbusters Franchise. Merchandise. Ja, und was genau möchte er jetzt von mir? Der ist jetzt da am Baum gestanden, genauso wie sie es gesagt hat. Das hilft mir einfach nicht weiter im Leben. Das hilft mir nicht weiter im Leben. Die Richtung müssen wir. Haben wir schon, haben wir schon. Signal is very clear. The quantum cloud should be right around here. Ja, ja. Was hat denn da jetzt geknackst? Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe, ich komm mir vor wie ein scheiß Tarkov, Alter. Lass mich! The lines are coming together. I'm close to the source now. Ja, das ist einfach ein riesen Baumhäuselzeug. Warum hast du das nicht schon vorher gesehen, du Dorfdepp? Crossed here to the other side. I need to get over there. Geh zum Baumhaus. You can't hide. Dieser Mistkerl hat mich nicht nur ausspioniert, jetzt versucht er auch noch, mich einzuschüchtern. Und das auf meinem eigenen Land! Amerikaner, aber mit seinem eigenen Land. Du kannst dich nicht verstecken, heißt das übrigens. Oh mein Gott, also gut. So. Die Frage is, wie mer do ummikommen. Wieso könne mer, naja. Ich wollt grad sagen, wieso könne mer do net einfach ummisteigen? Hoppala, net aufpassen. Ja, geh, Kim, jetzt reiß halt das Ding aus, das Rohr. Kann ich do jetzt net uffig? Ich hab doch do mal kraxeln können, oder? Weiter geht's. Oh, Captain Hookstyle. Captain Hookstyle. Holen mer mal unser Gerätschaft wieder raus. Da hat sich da einfach e Stadt aufgebaut. Was geht denn mit dem? Wahrscheinlich rennt jetzt gleich e Ewok raus. Bring mer um, ey, könne mer mit nix. Herr Kreuzbart! Was? Ich glaub, außer, ich muss diese Donation da rechts größer machen, ich kann's nämlich nimmer lesen. Ich kann's net gescheit lesen. Dicker, ich kann's net gescheit lesen. Es tut mir leid, ich werd nachher noch kurz, bevor mer aufhören, nochmal, was gleich passieren wird, werd ich's nochmal lesen. Ja, jetzt hammer da, ne? Oh, mal, was is da? Fucker's got it all well organized. Alter, wo is denn jetzt? Foto von Emma. Da steht übrigens 1979, jetzt wissen wir auch, wann's spielt. Scheiße, ich kann es nicht glauben, er hat das Foto an einem Tag gemacht, an dem wir hier angekommen sind. Er wusste sogar, wann und wohin wir umziehen würden. August 22., 1979. Home sweet home. Ah, was is denn der für e Huhn? Was is denn das wieder für e Huhn? Da bin ich gespannt, was das für e Huhn is, der da umeinander rennt. Wahrscheinlich is es unser Papa oder irgend so ein Blödsinn. Ja, und was tu ich jetzt da? Was zur Hölle ist das? Was ist das? You won't lose me so easily, you bastard! Das war der, Stop! Hear me? Das war der Hitman! Mit dem Hut! Folge dem Spion! Wie? Wie denn? Ja, hallo, ich komm aus diesem Loch nimmer raus. Checkst das? Ja, hallo? Ich will hier raus. Verstehen Sie? Verstehen Sie? Das muss doch sein. Mein Zwick halt hin dann! Ich weiß gar nicht, wohin ich dem folgen soll. Ich seh ihn ja gar nicht mehr. Wo ist er? You can run, but you can't hide. Alter, er kann Telekinese. There you are, fucker. Kann sich der beamen? Was ist denn los mit dem? You're not losing me so easily. Tja, Freunde, wenn das nicht ein zuckersüßer Cliffhanger ist, dann weiß ich's auch nicht. Leit, dann weiß ich's auch nicht. Es hat grad gelohnt. Perfekter Zeitpunkt. Schöner geht's nicht. Schöner geht's überhaupt gar nicht. Herr Grotzer, kannst du des mit em Mitgliedwerden aa irgendwie über dei Seiten mache oder Streamlabs? Dad ich gern en Sub dalossen, will aber des Gold net YouTubern aaschieben. Dann kunnten die Twitcher, was, was? Du Huren. Ich muss eich ja irgendwie nächsten Montag wieder do herkriegen, ja? Perfekter Zeitpunkt. Perfekter Zeitpunkt. Spei is gut. Wenn du was magst, Spei, gefällt mir. Gefällt mir. Das is wirklich a scheene Abwechslung zwischen so a bissel Rätselzeig, dann wieder gnadenlos der Horrorscheiß ins Fressbrett, dann wieder so a bissel Rätselscheiß, dann wieder Story vorantreiben. Es is wirklich gut gemacht. Da kannst du sagen, was du magst. Gefällt mir sehr gut. Und ich hab aa keinen Bock net, dass das Spiel in den nächsten 2, 3 Wochen schon wieder, dass wir wenigstens noch zwei, drei Streams ausserhauen können damit. Ja, das war gut, das war gut. Dann kunnten die Twitcher aa eine abschließen. Herr Krotzer, erst einmal, merci für den Zwickel. Das mit YouTube, jetzt pass auf, folgendes, da können wir gern drüber schmatzen jetzt noch. Herr Tim Kraus, en Zwickel, 21, vergelt's Gott, Alter. Vergelt's Gott an euch alle. Was haben wir da an Kreuzband? Ich glaub, die Außerirdischen wollen ihren Kontinenium Transform zurück. Was, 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 wen? Was für ein Transform zurück? Herr Kreuzband, merci. So, also. Warum gibt's auf Twitch keine Subscription? Ganz einfach, weil meine Hauptcommunity auf YouTube sitzt. Ja, und wenn ich eine Twitch-Partnerschaft eingehe, damit ihr da subscriben könntet, dann derft ich nimmer auf YouTube streamen. Ganz einfach. Und ich mag mir aa die Arbeit sparen, dass ich meine ganze YouTube-Community jedes Mal ankündige, hey, kommt's auf Twitch, weil YouTube nimmer geht. Und es is mir einfach zu blöd. Ganz ehrlich. Und um ganz ehrlich zu sein, die Subscription bei Twitch zahlt schlechter als YouTube. Sprich, die Mitgliedschaft, also die regelmäßigen 5 Euro, ist bei Twitch genau das Gleiche übrigens. 4,99 Euro, nicht 5. Da hab ich auf YouTube tatsächlich mehr davon, als wenn ich das bei Twitch mache tät. Ich mein, Twitch muss aa irgendwie ein Geld verdienen. Es sagt ja aa keiner was. Und durch diesen Abo-Service, den YouTube mir zur Verfügung stellt, dass ihr das mache könnt, hab ich aa kein Problem damit, dass sich YouTube da einen Teil davon nimmt. Ich hab bloß ein Problem damit mit den Superchats. Ja? Und das ist aa net gelogen, das könnt's nachschauen, das wird euch ja jeder erzählen, 50 % oder 47 oder 45 %, irgend sowas, geht weg. Und der Rest kriegt YouTube, den Rest krieg ich. Und dann kommen natürlich noch Steuern weg und was weiß ich was, aber da haben wir schon 100 Mal drüber geredet. Das brauch ich nicht erklären, das wird ja jedem klar sein. Was, die ziehen nur noch 25 %? Woher weißt du das? Glaub ich nicht. Glaub ich dir nicht. Bei Twitch, glaub ich, kriegst du grob 2,50 Euro von dem Fünfer und bei YouTube 2,90 Euro. Um's klar zum sagen, wie es ist. Ich glaub sogar, bei YouTube krieg ich 2,93 Euro. Irgend sowas. Und der Rest geht an YouTube. Was aber völlig in Ordnung ist. Die stellen das zur Verfügung, den Chat-Service zur Verfügung mit die extra Emotes, mit die extra Beiträge für Mitglieder et cetera, et cetera. Herr Geibefee, so, wieder mal ein schöner Abend. Biergarten Zero Deaths passt. Da sind Zero Death mal. Man, musst du mal die richtige Nummer anrufen? Dann hast du auch Death daheim. Bau die 40 Cent, du geldgeiler Wichser. Um das geht's auch nicht. Um das geht's auch nicht. Das ist bloß der zweite Vorteil. Hast du den ersten Vorteil nicht gehört? Wenn ich die Twitch-Partnerschaft eingehe, darf ich nimmer auf YouTube streamen, weil ich dann Twitch-exklusiver Streamer bin und werde vertraglich dazu gezwungen. Und das mag ich nicht. Selbst wenn Twitch bloß noch 25 % nimmt, mag ich nicht. Weißt du, was ist nämlich 3,5 US-Dollar pro Subscriber im Monat? Wo steht denn das? Wo steht das? Und wann ist das geändert worden? Das kann noch nicht lang her sein. Und wie es der Mehrwegaffe zum Beispiel schreibt, kommt auf die Größe und Reichweite des Streamers an, wie viel man bekommt von den Subs. Das weiß ich. Magst lieber einen Leberkäs mit Ketchup oder mit Ketchup? Auf die Frage mag ich nicht antworten. Bei der Twitch-Partnerschaft Einschreibungen. Schauen wir halt einfach mal. Twitch Subscription. Verdienst. Schreiben wir einfach mal. So. Bei 4,99 Dollar US-Dollar sind das also 2,99 Dollar US-Dollar für dich und 1,99 Dollar für Twitch. Umgerechnet erhältst du also im Schnitt 2,45 Euro pro Abo. Was gibt's da zum Diskutieren? Außer du bist extrem groß, ja, dann kannst du mit, du musst ja net leite, Alter. Is ja nix Schlimmes. Ich möcht bloß sagen, wie's is. Net, dass ich, wenn das also anders gewesen wär, dann hätt ich's auch erzählt. Es is trotzdem, der Hauptgrund is, dass ich sonst nimmer auf YouTube streamen kann. Und das tu ich net. Ja, noch dazu, jetzt han einige Mitglieder dabei, wenn ich zu denen jetzt sag, da wird nimmer gestreamt, viel Spaß damit, hab die Ehre. Herrst, Birger, tu dich net abe und ruf die Kummernummer an unter net 123 Nase, sondern 555 Nase. Bei Twitch zählt nur die Größe. Und dann, je nachdem, wie groß du halt bist, dann kannst du an Twitch herantreten und sagen: „So, Freunde, Vertrag neu verhandeln.“ Und dann wird der Vertrag neu verhandelt. Ganz einfach. Und dann kriegst du einen individuellen Vertrag. Okay? So. Und als wenn du die Twitch-Partnerschaft erreichst, da hast du so Achievements quasi in deinem Admin-Bereich, die hab ich auch da. Stream so und so lang, hab so und so viel durchschnittliche Zuschauer und, und, und. Wenn du das erfüllst, dann kannst du die Partnerschaft annehmen und dann, bam, können die Leute subscriben. Fertig. That's it. Und das is halt der Standardvertrag und den hat wahrscheinlich 90 % auf Twitch. Ich glaub, dass du individuelle Verträge, schätz ich jetzt einmal so ab durchschnittliche Zuschauer, kann ich mir vorstellen, ab 3, 5, 10.000 vielleicht, dass du dann kommen kannst und sagst: „So, Freunde, überlegen wir uns mal was Neues.“ Wenn's Baucherl brummt, heißt's bloß, der Birger ins. Warum? Warum? Ich mag da net drin sein. Merci dir, Alter. Ja, die Größe von was? Meines Penises selbstverständlich. Von meinem Schwengelgerät, von meinem Piephahn. Ab 25 Viewer durchschnittlich. Es gibt auch zwei Stufen der Partnerschaft, glaube ich. Das ist einmal, das ist irgendwie die richtige Partnerschaft und einmal so eine halbscharige Partnerschaft. Bin mir auch nicht sicher. Ganz ehrlich, ist mir auch egal. Es wird nicht passieren. Es geht über Twitch einfach nicht und fertig. Es geht einfach nicht. Abgesehen davon, wie gesagt, es ist mir nicht wichtig, dass Leute dieses Abo machen. Wenn sie es machen, ist es für mich selbstverständlich der absolutäre Beweis, dass ich da irgendwas richtig mach. Und selbstverständlich unterstützt mich das in meiner Sache und bedanke mich ganz, ganz herzlich an jedes einzelne Mitglied. Vielen herzlichen Dank. Aber ganz ehrlich, ich denk mir dann allweil, wenn das einer nicht machen mag, weil da YouTube einen Teil kriegt, aber mir das trotzdem zukommen lassen mag, dann spend 5 Euro. Über einen ganz normalen Button da unten drunter, da kriegt YouTube nix davon. Und fertig. Das ist dasselbe in Grün. Und als kleines Zuckerl kriegst du halt im YouTube-Chat diese extra Emojis, die ich aufladen kann und machen kann. Je mehr Mitglieder das wir haben, desto mehr so Emojis kann ich aufladen, was ich schon lange nicht mehr nachgeschaut hab, dass man da neue aufladen kann, ich mal machen. Und fertig. Das nächste kleine Zucker. Nein, nein. Nein. Ja, ja, ja. Servus, Erdnuss. Hey, heut hab ich deinen Doppelgänger in Landau obenanner laufen sehen, gar nicht gewusst, dass du ein Stunt-Double für deinen. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Ich weiß nicht, ob es in Landau jemanden gibt, der so ausschaut wie ich. Weiß ich nicht. Nächstes Mal machst du ein Foto. Hat sie killen lassen? Nein! Das war nicht. Merci dir, Alter. Ab in den Chat, habe die Ehre, HC Kill, willkommen im besten Squad der Welt. So. Herr Geibefe, ist es wohr, dass a Grauer in nem Jauer hinterm Auer an der Schippe Hauer wachsen, lauer lassen kann? Dieses geile Weidlergebelle ist so geil. Das ist wirklich fragwürdiger Scheiß, Alter. Mister HC Kill, merci dir. Merci, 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 merci. Was ist denn los mit dir? Ja. Was tun wir am Mittwoch? Um ehrlich zu sein, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Entweder spielen wir den Long Dark weiter oder wir probieren mal im großen Stream Escape from Tarkov. Wobei ich mir ehrlich gesagt mit dem, da bin ich jetzt abgelenkt. Ja, da ist Escape from Tarkov und dann bin ich lästig. Das ist nix. Also dann bin ich nicht lustig ragig, sondern dann bin ich ernsthaft ragig und schalte wahrscheinlich um Viertel nach 8 den Stream aus. Aber ansonsten, glaub ich, spielen wir The Long Dark. Da haben doch einige dabei, die das gut finden. Ich find's auch nach wie vor gut, so ist's nicht. Man kann sich da auch ein bissel besser unterhalten und so weiter. Das schadet auch mal nicht. Am nächsten Montag spielen wir natürlich The Beast Inside weiter. So lange, bis es fertig ist. Wenn dann The Beast Inside fertig ist, Dann werd's irgendwann einmal im letzten Mittwoch im Monat gibt's dann noch en Blädschmatz. Das is so der Plan. Ja, dann möchen mer so 10, 12 Mal en Blädschmatz eiern und unterhalten mer uns über Gott und die Welt. Aber eher um die Welt. Michael Köppitz, bin einmal wieder da, egal ob YouTube oder Twitch, wir finden deine Streams trotzdem super, darum geht's ja. Ja, auch herzlichen Dank übrigens einmal an dieser Stelle, en Zwickel, für dein Zwickel. Und jo. Was ist der große Stream? So, das muss ich jetzt vielleicht noch ein bissel detaillierter erklären an den harten Kern, der noch da ist, weil jetzt hat's gleich mit Hälfte die Leit ausgeschwappt, wenn's klar ist, aber ist ja nicht schlimm. Am Freitag und gestern haben wir zum Beispiel diesen schon 100-mal angekündigten Twitch-Only-Stream gemacht. Den haben einige nicht mitgekriegt, weil in Anführungsstrichen bloß 200 Leute da waren. Zwischen 200 und 250. Im Durchschnitt, glaub ich, 185 oder so. Und das war einfach spontan. Ja, am Freitag hab ich mir einfach gedacht, ja, weißt was, drauf geschissen, ich hab nix zum tun und so weiter. Ich spiel momentan Escape from Tarkov. Schalt einfach en Stream ein. Dafür nur auf Twitch, weil das Spiel halt so hart Gaming ist, dass da die breite Masse nix damit anfangen kann. Also die meisten von euch wahrscheinlich. Glaub ich. Wenn das dennoch interessiert, ja, dann lasst en Twitch-Follow da. Was ich vergessen hab: Ich wollt eigentlich, dass die Mitglieder noch ein kleines Zuckerl haben, so einen YouTube-Beitrag machen, den nur Mitglieder sehen. Und ich announce das auch im Discord natürlich, dass ein paar Leute das mitkriegen. Aber das ist halt einfach so ein kleiner, ein bissel familiärerer Stream, ja, haben ein bissel weniger Leute da, ich kann besser auf die Nachrichten eingehen und so weiter und so fort. Es ist aber nicht gang und gäbe. Das wird jetzt nicht jeden Freitag die Regel und auch nicht, schon gleich gar nicht jeden Sonntag und am Wochenende und so weiter, sondern das mach ich wirklich nur, ich hab nix zum tun, weißt was, schalt einfach ein, weil's wurscht ist. Das wird auch nicht geplant und gar nix. Das passiert oder es passiert nicht. Mir hat's saumäßig viel Spaß gemacht. Deswegen haben wir's am Sonntag gleich nochmal da. Und hab sofort auch wieder festgestellt, so ehrlich muss man auch sein, am Freitag hab ich mehr Spaß gehabt als am Sonntag. Frag mich nicht, warum. Aber ich hab auch deswegen auch Spaß gehabt, so ist's nicht. Der Stream hat 5 Stunden gedauert. Das haben wir da, glaub ich, noch nie gemacht, dass wir 5 Stunden streamen. Hat auch so ein bissel den Hintergedanken, dass ich nicht jedes Spiel sofort durchwerken möcht und mir jede Woch, jede 2 Wochen ein neues Spiel suchen muss. Weil irgendwann gingen die auch mehr aus, die richtig brauchbaren. Herr Dada, danke, dass ich Montag mit meinem Engel die anschauen kann. PS, ich liebe dich, mein Schatz. Ich liebe dich auch. Geht wahrscheinlich an die Alte. Alter, das hätte keinen Zehner kosten müssen. Und keiner braucht sich bedanken, dass ich das mach. Ganz ehrlich, es ist eigentlich umdreht. Ich muss mich bedanken, dass ich das so machen darf, wie ich's mach. Und dass einfach alles ist, wie es ist. Fertig, aus, Amen. Dabei, auch Sonntag war saugeil. Das hab ich jetzt nicht gemeint damit, um Gottes Willen. Mir hat am Sonntag der Stream nicht gefallen. Aber wenn ich's jetzt beschreiben müsst, war's am Freitag lustiger wie am Sonntag. Frag mich nicht, warum. Wahrscheinlich, weil wir am Sonntag gestern einen Haufen Zeug verloren haben. Und weil mich das am Schluss ein bissel genervt hat. Wahrscheinlich. Ja, passiert vielleicht wieder, passiert nicht, was auch immer. Wer übrigens Discord hat und Discord interessiert ist, Link ist in der Beschreibung. Oder gibt am besten, auf Twitch ist er nicht in der Beschreibung, da muss ich mir mal neue so Panels machen, so Überschriften-Panels. Da hab ich tatsächlich am Wochenende auch angefangen damit, aber bin nicht fertig geworden. Wir haben so viel Spaß gehabt, dass wir am Sonntag auch nochmal gemacht haben. Hat man früher über seine Alte gesagt. Stichwort Früheres. Weil man am Sonntag an Montag denkt und Freitag geil Samstag. Das stimmt. Das tragt sehr stark dazu bei. Das ist so banal, wie es sich anhört, aber es stimmt. Herr Beni, mach Live-Ripperl, dann dass ich an Pinken nach 3 Minuten in der Hosen hab. Dass ich an Pinken nach 3 Minuten. Was? Live-Ripperl mache? Da gibt's ja nicht viel zum Sehen, Alter. Also das ist Herrichten, ist alles bloß nicht appetitlich, fürcht ich. Dann fehlt mir da herin einfach, müsst ich da herin machen, ich kann mein Streaming-Equipment nicht in der Küche aufbauen. Was ist da, theoretisch tät's gehen. Oder theoretisch tät's gehen. Ja? Ripperl herrichten. Ripperl herrichten, draußen Smoker rein, hersitzen, 3 Stunden Blädschmatz, außi Ripperl fressen. Tät gehen. Und saufen. Ja, saufen ist sowieso ein bissel schwer. Steht eigentlich in die Twitch-Richtlinien, dass du keinen Alkohol zu dir nehmen darfst. Amerikaner und so haben da ein bissel ein Problem damit. Und wegen so einem Scheiß mag ich dann auch meinen Kanal nicht kaputt machen. So, ja. Hey Birger, wie groß ist denn jetzt der Vollbier-Squad eigentlich? Das ist was, das mag ich nicht sagen. Er ist echt groß genug. Ganz ehrlich, er is wirklich groß gnua. Es gibt vele gnua Streamer und so weiter, die mit ihren Abozahlen prahlen und umeinander posen. Das mag ich einfach net, mag ich einfach net. Es sind genug. Okay? Es sind einfach gnua, fertig. Mehr für Live-Kochstudio. Theoretisch is es a Live-Kochstudio, ja. Aber vele tu ich da net. Nur dazu, das Dumme is, ja, ich richt ja die Ripperl net her und leg's dann auf den Grill, sondern die han ja am Tag vorher schon hergericht. Und müssen das auch sein, damit die Marinade beziehungsweise der Rub einziehen kann und so weiter. Deswegen geht das eigentlich ja gar net. Ja, größer wie mein 45,99 Zentimeter Binken. Sauberer Binken, Alter. Birger, wo kommst denn her? Ich komm aus Landau. Das gehört auch immer wieder mal gesagt. Das ist noch net verschreiben. Christy Hart! Merci, merci, merci. Ich muss einen ganz leisen Tröterich machen, weil sonst kommt Birgerin und schlagt mich. Merci für deine Mitgliedschaft. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad, dem besten Squad der ganzen Welt. Mit der wahrscheinlich loyalsten Community, die man sich irgendwie wünschen kann. Vielen Dank an euch alle. Habe die Ehre an den Chris. 24-Stunden-Stream, da bin ich zu alt dafür. Ich sag's euch, was is, den bock ich net. Beim Saufen holt's einfach die Fotzen und nugelst aus dem Storkrug. Passt und klappt auch mit der Nachbarin. Stimmt tatsächlich, ja. War möglich, war möglich. Aber ganz ehrlich, ihr dürft auf einen Drunk-Stream, dürft lang warten. Wird nicht passieren. Häusliche Gewalt im Hause Birger. Ja, ja, ich bin ein Vergewaltigungsopfer täglich. Ich bin missbraucht. Hier, mein Arschloch schaut aus wie, ist so groß wie eine Turnhalle, Alter. So groß wie ein Garagendill. Seri, wie lang sind deine Haare jetzt schon? So ungefähr. Depf, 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 hey. So, pfiat di und gute Nacht. Herr Dampfexpress, hauen Sie rein. Habe die Ehre. Birger, bist du geile Sau. Das stimmt, ich freu mich auch meistens in der Früh schon selber. Birger, möchtest mal bitte Bilder von Baby-Koalas? Oh, stimmt, ja. Dem aktuellen Anlass entsprechend. Und Baby-Kängurus. Ripperl herrichten und Stimmung wie bei den Darts-WM voll, was, voll bindern halt. Fragwürdig, fragwürdig. Hey Birger, grüß mal den Schwandelheiselbüttel. Was, wer ist denn der Schwandelheisel? Schwadelheisel. As Schwadelheisel, Schwadelheisel, habe die Ehre, wer immer das ist. Aber wird schon alles seine Richtigkeit haben. So, Freunde der Sonne, ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. As always, ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn's euch gefallen hat, drückt den Like-Button da unten. Die Twitcher lassen gefälligst ein Follow da. Wahrscheinlich eh alle. Und dann wünsche ich euch eine wunderschöne gute Nacht nach diesem wunderschönen Hello Kitty Spiel. Ich hoffe, dass euch die Sicherung außerhaut und der Kasten im Keller hängt. Und dass ihr nur Kerzen daheim habt. Ja, da kommt Freude auf. Da kommt Freude auf, Brudi. Küss dein Auge. Vielen herzlichen Dank an euch alle fürs Zuschauen, für die Beteiligung im Chat, für alle Likes, für alle Donations. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Mitglieder, für die Neue, die dazugekommen, an die Alten. Vielen Dank an die Mods fürs Sauberhalten des Chats. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr und wahrscheinlich mit dem zweiten Teil oder vierten Teil, zweiten Teil von Kapitel 2 von The Long Dark. Und jetzt wünsche ich euch eine wunderschöne gute Nacht. Wir sehen uns übermorgen. Hauen Sie rein. Wiederschauen, reingehauen. Habe kurz einen Schlaganfall gehabt. Moment. Habe die Ehre miteinander.